Bonjour à tous, bienvenue sur l'Index TV Al Jazeera. La mécanique n'est pas uniquement réservée pour les hommes. On peut s'y mettre avec des ongles vernis. On est pané les mains dans le cambouis et aller chez le garagiste pour le moindre souci technique revient très cher. Heureusement que tout s'apprend, même la mécanique. Allons prendre quelques cours. Bon, la première des choses, vous vérifiez vos 4 roues. Ça veut dire que قبل ما تنطلقي باللي العجلات نتاعك الربعه راهم ملاح. علاه تقدري تركبي في الطوموبيل وديماري وتبان لك باللي عندك عجله ناقصه او كذا، فهمتي؟ كي تراقبي السياره تاعك تولي مباشره تركبي في السياره تاعك. Vous montez dans votre voiture, vous réglez votre posture, يعني تريقلي لو سياج تاعك القعده تاعك. لازم تتاكدي اولا بلي ما كاينش لابسه دي شوسير طالون، راني نشوف بلي ما كاينش لابسه دي شوسير طالون، تريقلي لو سياج تاعك كيف يكونوا يديك بارابور او فورون. Vous voyez que لازم يدوها يديكوا الفورون ا سو نيفو، مثلا يكونوا هكا. كاين بزاف ناس يوخروا لو سياج تاعهم. لهنا يوخروا لو سياج يوحموا الفورون الى الصباح. لهنا سي تري موفي. دونك لازم تريقلي لو سياج تاعك، لازم تريقلي لو روبوستات à votre niveau. Alors, s'il y a un choc, il faudrait que le repostat assure la protection de la tête pour qu'il n'y ait pas une fracture cervicale. ما يصيرلهاش un problème. لأن راهي تأكدت باللي la voiture تاعها elle est très bien réglée. Donc là l'avantage c'est bon. Donc vous allez faire la vérification اليومية يعني المراقبة اليومية. تحلي له الكابو تاعك وتروحي vers le moteur. C'est bon. تفضلي حلي لنا le moteur تاعك. المراقبة تكون السيارة باردة خاصة دائما الصباح قبل ما تنطلق. وما هما الأجزاء اللي عندنا هنا المحرك وعندنا هنا البطارية. لهنا عندنا مراقبة مستوى ماء التبريد. عندنا لهنا مستوى عالي ومستوى واطي يعني مينيموم اي ماكسيموم. ما عندكش حق تحلي هذاك يعود الموتور سخون. لماذا؟ لو كان تحلي تقدر الماء يطلع ويحرقك. هذه سيكوريتي. من بعد نشوفوا مستوى زيت المحرك. لهنا عندنا مينيموم وعندنا ماكسيموم. لازم دائما الزيت تاعك يكون في الماكسيموم، ما يكون شويه ناقص من قدام. مي معليش رجع الى جوج تاعك مكانها. لهنا البوش
البوشون هذا ردي بالك تغلطي، كاين بزاف ناس يحسبوا باللي لهنا نديروا الماء، لان موش مكتوب الماء راهو هنا والزيت تاع المحرك راهو هنا. كي تشوفي باللي عندك اون ديمينيسيون تاع لو نيفو تنجمي تزيدي شويه زيت. هذا الماء تاع لو لاف كلاس دائما على باسكو في الطريق لازم نحتاجوا الماء تاع لاف كلاس، تكون الغبره ولا تكون غرقه ولا الي اوبليغاتوار وعنده مخالفه. راهو لو كان ما يفونكسيونيش لو لاف كلاس عندك مخالفه. عندنا لهنا سائل الفرمله يعني لو ليكيد دو فران. لو ليكيد دو فران جينيرالمون يعني ماهيش حاجه اللي تنقص، مي الانسان لازم يراقب لان الفرمله هي الحياه في الطريق. معليش يكون يعني كل جهاز في السياره هذا عنده المسؤوليه نتاعو، بصح الفرمله هي لا سيكوريتي. زي السائل الفرمله لو كان تشوف فيه نقص تنجمي تزيدي السائل المناسب، لان كاين عده انواع، كاين لو دوت لو دي او تي 3 ولو دي او تي 4. انت راكي تشوفي لهنا واش مكتوب ديري السائل الفرمله، لو كان تغلطي راه تقدري تسبي مشكل في دائره الفرمله. ودائما حاولي تضربي الطله على المحرك نتاعك اذا كاين تسربات ولا لا. فوالا لي فويت، خاصه لي فويت. Vous avez vu donc vous avez fait votre vérification, vous allez fermer votre moteur, le capot de votre moteur. دركا تروحي للبلاصتك. لي فوايون تاعك تعرفي شاك فوايون ما هي المهمه نتاعو، ما هي الفائده تاعو. عندنا لهنا دي فوايون لومينو، بارمي لي فوايون لومينو كي تعملي لو كونتاكت يشعل لك لي فوايون. لازم تعرفي لو فوايون تاع الزيت، لي فوايون تاع الماء، لي فوايون تاع لا باتري، لي فوايون تاع الفران. علاه؟ لان كي السائق هذا كيسوق لازم تكون عنده هذيك الثقافه. الثقافه هذيك هو يدير عين في الطابلو دو بور يفوز اكسبليكي ليه تاع كل واحد. Vous voyez, هذا سي لو كونتور فيتاس، هذا سي لو كونتور تور مينوت. Ça veut dire لهنا نعرفوا لو موتور تاعنا يتور à combien de minutes. هنا nous avons la ceinture de sécurité. ولا هنا واش عندك؟ l'ABS. L'ABS. L'ABS هذا c'est un système de freinage anti-blocage. Il permet de maîtriser le véhicule en toutes circonstances. فهمتي؟ هذا هو l'avantage de l'ABS. عندنا بيان سور لو كاربيرون، باه تعرفي لو كاربيرون تاعك قد عندك في الريزرفوار، ودائما ديري حسابك بلي كونت فو بروني اون روت لازم يكون عندك ان بلان دو كاربيرون. سيتادير بون عندنا اون بوتيت ريزيرف اللي تمشيك جوسكا 60 100 كيلومتر، مي الي انسوفيزونت. لازم دائما تتاكدي باسكو ما يدريش توصل لون ستاسيون ما عندهمش تريسيتي ولا ليسونس ما كانش ولا الماء المحروق ما كانش. دونك لهنا نوضينا دروك السياره. فوالا Vous voyez le contour minute. Vous accélérez, راهو يطلع. Voilà. L'accélération تاعك لازم تكون بروغريسيف كي ديماري. لازم بروغريسيف وبدون عنف. الفورمه الضغط على دواسه السرعه لازم يكون تدريجي وبدون عنف. ما تسوقيش بقضيه عنف. لماذا؟ لان علاه اغلب من اسباب حوادث المرور هي السياقه بعنف. لازم تعطي الراحه للسياره تاعك. هذا تاع لا فيتاس. دونك لهنا تبين لنا بلي ما درناش لا سانتور دو سيكوريتي. فوالا طفي طراج. Vous remettez votre contact. Vous voyez que لهنا شعلك لو ستوب. Oui. هنا دا تاع الفران. هنايا عندنا تاع لا لونيت تاريير تاع لو شوفاج. Vous voyez que كل شيء عندك هنا في لو طابلو دو بور. Vous roulez en sécurité. وشوا il faudrait avoir toujours vos yeux sur le tableau de bord, sur les deux rétroviseurs, les rétroviseurs latéraux et le rétroviseur central, et vous voyez en avant. هذا هو l'avantage d'une bonne conduite en sécurité. قبل ما تنطلقي لازم تراقبي السيارة نتاعك يوميا. هذه العملية دي تستعمل يوميا. لو كان يشعل لك لو ستوب ما تقوليش اني درك نحبس، لازم مباشرة تحبسي. خاطر ما اذا شعل لو ستوب راهو سوا عندك نقص في التزييت في لا لوبريفيكاسيون، او السياره سخنت بالك لو فونتيلاتور ما مشاش الى اخره. كاين اون ديفايونس ميكانيك في الموتور. فوالا بارك الله فيك. Et je vous souhaite bonne route. De façon à ce que la voiture soit immobilisée quand on intervient بالكريك.
Il y a aussi, il faut connaître la partie où doit se mettre le cric. Parce que la partie tao, voilà, la partie tao, elle est déjà relevée par la notice technique. Ce que vous pouvez faire à chaque fois, même si vous n'êtes pas en panne, essayez de, Faddar, à côté de votre chez vous, caler la voiture, lever la voiture. Avant de lever la voiture, il faut desserrer les goujons. Une fois que les goujons sont desserrés, à ce moment-là, vous levez la voiture, vous enlevez les goujons, vous enlevez la roue et vous la replacez. De façon une fois, deux fois par jour, ou une fois ou deux fois par semaine. Vous le faites sans que votre voiture ne soit crevée. Pour avoir, parce que c'est un temps. Une femme, un balki, حنا الرجال نضحكوا على النساء كي يشوفوها تحت كروفات. افهميني. دركا كي طيحي تي تكروفي تشوفي معهم avec une moustache. سمعت. Pour remettre la roue à sa place. C'est la façon qu'il faut utiliser pour changer une roue. Immobilisation, première chose, immobilisation de la roue. Voilà. Mettre à côté de vous le pneu qui doit être remplacé, l'outillage pour le faire, le cric. Et Hadi à côté directement la réservation qui est prévue pour la voiture par le constructeur. Parce que c'est une voiture d'équilibre. Qui تهز automobile, qui تهزوها تحطوا ديما par exemple راح ينتهزوا la roue avant. Il faut caler la roue opposée et une des roues arrière de façon à immobiliser la voiture définitivement. Et vous pouvez travailler en toute sécurité et à l'aise. هذه الحاجة الأولى. ثانيا, pourquoi je vous ai demandé de mettre tous les ingrédients. نتوما كي تروحي للكوزينة تحطي الملح الطماطم والبطاطا وهذه الكل تحطوها قدامكم. C'est la même chose ici. Pour ne pas avoir à se déplacer encore une fois. Vous ramenez tout le matériel dont vous avez besoin, vous le mettez à côté de vous. Et vous travaillez tout doucement. Pour changer la roue, il faut d'abord l'immobilisation de la voiture. La deuxième chose qu'il faut faire, c'est dévisser les goujons, les écrous. Vous les dévissez. Une fois que les écrous sont dévissés, vous levez jusqu'à une certaine adhérence la roue. Vous continuez le dévissage de la roue, vous l'enlevez, vous remettez une nouvelle roue. Quand vous mettez la nouvelle roue, comme des guides, ce qu'on appelle les guides, parce que c'est comme des boulons qui sortent directement de l'emplacement du véhicule. Vous remettez la roue et vous travaillez toujours en triangle. Quand vous voulez faire un serrage ou un desserrage, vous travaillez en triangle. C'est bon, on a oublié juste une chose qui est très très importante et qui est importante pour tout le monde, pour tous, pour les passagers et pour vous-même. Vous avez un triangle de sécurité. Vous le mettez toujours à bonne distance de la voiture, de façon à ce que qui dit j'ai automobile, chauffe le triangle, il y a une voiture qui est arrêtée. C'est la première des choses avant de commencer tous les travaux. C'est la première chose, c'est se sécuriser. Sécuriser l'endroit dans lequel vous êtes. Donc il n'y a pas un suraccident. Un deuxième accident. Un deuxième incident plutôt. Voilà. اولا كروفيتي في الطريق واش ديري؟ Normalement, une fois صافي la qu'est-ce que je dois faire لازمني نحبس. Je m'arrête d'abord à la bordure تاع الطريق. Ensuite نجبد لو تريونغل تاعي نحطه لا كان عاد عندي. Bon, d'abord madame, je vous donne un petit conseil. كيفاه تعرفي باللي vous avez eu une crevaison. انا j'ai vu une dame البارح كروفات ما عرفتش باللي صارت une crevaison. ما هما البيانات اللي يبينوا لك باللي vous avez eu une crevaison. باش نعرف بلي il y a eu une crevaison. Normalement نحس parce que déjà l'équilibre تاع la voiture. Très bien, بارك الله فيك. يا la voiture elle perd l'équilibre تاعها. Elle commence à chasser sur la route. Et vous avez aussi le bruit. Le bruit, voilà. Ne faites jamais attention. يقول لك واحد مدام عندك الرضا.
هذه جو دون ان كونساي او كونductrice باسكو قادر يقول لك عندك الروضه انت تحبسي يفوز اغريس بون نو فوز اريتي جامي دون ان فيراج دائما اريتي فو دون اون روت اللي تكون لاباس بها. لهنا نشوفوا باللي كاين بعض الناس يديروا حجره، راكم تشوفوا لهنا راهو جا هز حجره وحطها لهنا، هذا زعما باه يسيكوريزي روحه، من بعد يخدم الروضه ويروح. لا حنا ما نديروش حجره، نديرو مباشره نوتر تريونغل دو سيكوريتي. وصالي بروندر فوت تريونغل دو سيكوريتي. الحاجه الاولى مدام البسي لو جيلي تاعك، البسي C'est obligatoire. c'est pour être vu par les autres usagers de la route. فوالا هكذا واحد ما يقيسك واحد ما يقدم تسمع عليها باسكو بلو جيلي il est phosphorescent وعندنا دي كاتافات. عندنا دي كاتافات. لي كاتافات هادو il vous permet d'être vu même la nuit. Voilà, surtout la nuit. Voilà. لهنا درك vous voyez vu la couleur تاعو les gens peuvent les voir. الناس اللي جايين منا او الناس اللي رايحين من هنا راهم يشوفوها كي تحفظيها مدام. صافي في لو دبور تاعك عندنا مباشرة نوتر تريونغل، نجبدوا لو تريونغل نديروه. هذا إلي اوبليغاتوار، لازم يكون كاين عند كل سائقة أو سائق، لازم يكون لو تريونغل كاين. Vous mettez votre triangle entre 120 mètres et 150 mètres du lieu où vous avez crevé. Vous mettez votre triangle de façon à être vu. Le côté là. Parce que là, on a des cataphotes. Voilà. Elles sont réfléchissantes. يضرب الفار في الليل يبانوا، يقدر يبان باللي كاين إنسان أو إلا كروفي. Là, vous êtes entièrement en En sécurité. sécurité. À partir de là, qu'est-ce que vous faites? Bon, à partir de là, le نجبد ل cric, la route secours. هو الأول. Non, vous retirez d'abord votre secours. لابو دابور بحال بلاصتها. كاينين ناس ينساو ولا يقول لك خلي لا اون فوا تخدميها لا بروميير ستاسيون اللي تلقاي فيها وين اون ريبار لا رو اون دوا لا ريباري اي لا ريميتر ا سا بلاص. Toujours pour une femme, mais Elle doit se débrouiller. on n'a pas le choix. Et si on arrive à trouver quelqu'un qui nous aide, De préférence, voilà. là. Voilà. Donc, comme vous allez prendre votre cric, vous êtes en sécurité par rapport au triangle et par rapport à votre véhicule où vous êtes en panne. Je dis la manivelle et la clé de la roue. Madame, عندنا سؤال برك vous êtes conductrice d'Ensela. Depuis 86, madame est conductrice. Parce qu'en 86 حنايا كانوا يقولوا لنا اون فوا اون فام دير لها تصالها اون كريفيزون الوغ تحبس ان تاكسيور يدير لها يديمونتي رومونت لا رو وتعطي له حق لا كورس نتاعو. مي دركا سا شونجي. Ça a changé. فوالا. Voilà, vous avez votre clé. Qu'est-ce que vous faites? D'abord, qu'est-ce que vous faites? Vous sécurisez votre véhicule. Vous mettez la roue, le châssis. فوالا. C'est pourquoi que l'on met la roue sur le châssis. On met la roue sur le châssis pour nous sécuriser. C'est-à-dire, vous allez placer votre cric. Si le cric lâche ou la haja, la voiture sera toujours en sécurité. Vous placez votre cric dans le macan munasab. Chaque véhicule a l'endroit où on peut mettre le cric. Ah ouais. Vous pouvez montrer exactement où il est. الحرف تاع لو شاسي، الحرف تاع لو شاسي، الحرف تاع لو شاسي. لو كان تغلطي ما ديريش الكريك في المكان المناسب، تعوجي له بعد كاس. فوالا. طلعي الكريك شويه. C'est la première fois que vous allez changer une roue? Non, non, j'ai l'habitude. J'arrive pas. De elle-même. Elle appelle son nom. Elle appelle le voisin, bien.
Écoutez, il y a 2 jours. On a pris l'habitude. À chaque fois, on a un petit problème. Il y a le papa, le frangin, le mari, les idiots. وحدة ما تدير الفيدانج وحدة ما تدير. Non, Donc, on doit compter sur nous-mêmes. justement, احنا لا journée هذه اللي درناها. C'est pour que les femmes comptent sur elles-mêmes. Voilà. On a décidé à ce que les femmes se débrouillent de elles-mêmes. Voilà. هذا هو l'avantage. Voilà, vous avez ouvert votre cric, vous placez votre cric في المكان. Je voudrais vous assurer, madame, à ce que votre cric est bien placé. Placé, oui, Voilà. باش ما تطيحش. Voilà. Là, vous avez placé votre cric. Qu'est-ce que vous faites? Vous enlevez d'abord votre enjoliveur. تنحي l'enjoliveur. Voilà. Très bien. Vous desserrez les boulons de roue. تاعك. Les boulons de roue se desserrent dans le sens inverse des aiguilles d'une montre. إذا هكا 12 لوحدة الساعتين سيري باه ندي سيري 12 ل 11 10 إلى آخره. Voilà. Là, je ne sais pas si j'arrive. Vous allez arriver avec votre pied. Non, j'arrive pas. Ça va. C'est bien, vous avez réussi. Oui, je pense qu'elle a été. Elle dit شبحها النوم. Bon. هادو normalement la personne اللي تشبحهم تبقى toujours la même. تشبح هادو علاه باش تخدم راحات يصيرهم هي بعدا. Voilà. مش مشكل. C'est pour mes qui m'égolent mes cancers et tout, mais il n'y a pas de souci. Voilà, pour l'intérêt Et général. vous voyez que madame a pu desserrer ses roues facilement, malgré qu'elle n'a pas une grande force, mais elle a pu desserrer. Donc, طلعي له كريك تاعك. Sens contraire, sens contraire. Toujours dans le sens des aiguilles d'une montre. Non, sens contraire. Voilà. Et vous assurez que vous avez bien tiré votre frein à main. Et non, il est déjà tiré, puisque vous l'avez vérifié, pilote. Voilà. Et vous faites aussi une vitesse, vous enclenchez une vitesse. Généralement, on enclenche une première. C'est fatigant, معليش. Mais il faut le faire. Ah, vous êtes sur la route. Je préfère ديرها وحدك كو تحي روحك للناس يجيو بالك لعل الناس اللي يجيو مش ناس طيبين. لازم تحسي بلي الروضه تاعك راهي مهزوزه. زيدي شويه 5 كوتريا باش تخدمي اليز باسكو شوفي كي تعود مفشوشه او تطلعي بالكريكسين بعد كي تجي تركبي تاعك ما تركبلكش لان لا hauteur n'est pas la même. Vous avez à peu près des 15 cm qui vont diminuer. Ça va, c'est bon. Donc quand vous allez desserrer vos boulons, vous les montez à côté. Voilà, très bien madame. Madame, qu'est-ce que vous faites? Vous donnez des coups de pied. Parce que des fois, il تحسب في البلاصه هذه. Ah bon? Qu'est-ce que vous faites? Donc, madame a enlevé sa route. راكم تشوفوا هاي نحات العجله
المفشوشه واش دير مباشره؟ تجبد العجله الاحتياطيه خليها تطرف. هاي العجله الاحتياطيه هاي جبدتها دركا رجعي العجله تاعك هذيك معليش نقولوا بلي هذه دائما تبقى العجله المفشوشه تحت الشاسي. شويه ينقصوهم في لاغو ثقيله ينقصوا في لاغو وي ثقيله معليش اون فا دوموندي ا سو كو لي كونستركتور اوتو يديروا لنا عجلات خفاف. مسيو بوالحليب مدام قالت لك ماذا بينا لي رو يكونوا تري ليجير. Alors pour cela, il y a ce qu'on appelle des roues galettes qui sont beaucoup plus légères et qui coûtent pour les constructeurs beaucoup moins cher. خير وحسن. Et donc ça nous arrange monsieur. والحليب تعيي بزاف. Il y a les roues en aluminium, en alliage qui sont plus légères. On va vous aider. Il y a d'habitude très souvent des gens galants qui aident les femmes lorsqu'elles sont... Et on ne sait pas sur qui tomber monsieur. C'est vrai. Et autant se débrouiller toute seule. Aux jeunes femmes de pouvoir mettre la roue de rechange sans un effort supplémentaire. C'est facile. Bon, on peut mettre deux tubes. Voilà. On met la roue là. On met deux tubes. D'accord. Ça, c'est les deux tubes. C'est un la roue. Ah voilà. En mettant deux tubes. Voilà. عندنا un tube هنا و un tube هنا وتهزي la roue بدون سهولة بدون sans effort. Et on peut vous faire cadeau pour les dames un petit chariot où نحطوا la roue. Oui, نجيبوا لها voilà. un surélévateur parce que nos femmes ne se fatiguent pas. Et parce que c'est trop. Hier j'ai rencontré un monsieur كرفات مدام تاعو في زواغي هبطت له الطوموبيل مكرفيه من زواغي لكوديا قالت له روح دي الطوموبيل تاعك تخدمها. Vous allez placer donc les boulons, on va vous... Vous avez un guide. Le guide, il n'y a pas plus, il n'y a pas meilleur qu'un guide naturel. C'est pour ça que j'ai dit tout à l'heure à la dame Menheha, il faut avoir tout le temps deux paires de chaussures. Une paire اللي تمشي بها برا et une paire اللي تلبسيها باش تصوبي. C'est une basket. Voilà. Une paire de Voilà. baskets. هذه Comment سهلة. faire le guide? Vous mettez votre doigt, votre pied sous la roue et vous l'orientez comme vous voulez. Ça, c'est pas fatigant et ça va être léger. شوفي وعدليها بروحك. Voilà. Et c'est nettement mieux. Ensuite, vous allez prendre un goujon. حطيه في يدك. حطي ان جوجون في يدك. ساعة. ما تشوفي لو ترو قدامك حطيه برك كلكو با برك. زيد واحد شوف ديري حطيه ديما en X. Voilà. En X pour éviter que la roue ne se déplace d'une façon ou d'une autre. تتكي عليه دخليها من تحت. Voilà. تتكي عليها من تحت. تتكي عليها. Voilà. هي ما دخلتش باسكو ما تكيتيش عليها. تتكي عليها وتطلع. ما طلعها. طلع. تتكي عليها برجلك. Voilà. Bon, pour qu'un écrou On croit. il faut d'abord faire le mouvement de dévisser avant de visser pour ne pas mettre à cheval. شوفي ها il est à cheval. درك احكم بلاصتو. كي من تحت كليها برجلك بعد. Voilà. Et il faut toujours desserrer avant de commencer à serrer. باش les pas يحكموا بلاصتهم. Sinon on risque de serrer à cheval. C'est bon. لازم المعاونه تاع الراجل المعاونه تاع الراجل فيها لا نقول لك حاجه مدام. الرجال قوامون على النساء. لا مش في هذه. في هذه. Il faut discuter peu et bien. Oui. Si vous arrivez à faire cette opération 2 à 3 fois par semaine, 2 à 3 fois par semaine, au bout de 15-20 jours, نديروا انا وياك كان باري يجيب الراجل من هنا ينحيوا الرود. Croix, hack. 1, 2, 3 et 4. En X, hack. Pourquoi on serre en croix? Pour que la roue adhère au moyeu. Elle adhère au tambour. Vous allez faire d'abord un pré-serrage, madame.
un pré-serrage, تفضلي. À ce que تقدم dans le sens des aiguilles d'une montre. Voilà. زيدي هذا مدام. Alors, vous avez très bien serré à cas, c'est très bien. تعبناك مدام اليوم معليش في الفايدة. في فايدة النساء ولا؟ فيه فائدة صديقات السائقات ميم السائقين جدد. Une fois que vous avez réussi à avoir l'adhésion, vous baissez un peu le cric. Voilà. Vous allez abaisser votre cric pour qu'il y ait une très bonne adhérence au sol. Adhérence au sol du pneu. هبطي خلاص هبطي خلاص vous êtes libre اترك. Les roues arrière sont freinées par le frein à main, tandis que s'il y a une crevaison à l'avant, vous risquez d'avoir la roue qui tourne. Parce que le frein à main n'agit que sur les roues arrière. Voilà, c'est bon, on laisse Yakdak, toujours en sécurité. Donc vous allez serrer bien comme il faut, toujours en courroie. Pour que la voie... Il faut un petit coup. C'est sûr. زيدي زيدي ما تخافش صعب لا الكروه اللوط. Je pense qu'on n'a pas la même force que les hommes. لازم نزيد نشبح مليح. نعم. Je pense qu'on n'a pas la même force que les hommes. Je dois نزيد نشبح encore. روح allez-y c'est bon صحي التحتانيه ومن بعد ديري لي 4 كيلو d'abord. Et après on va faire une vérification des 4. Faudrait pas que voilà. Très bien madame. Vous faites une vérification. Maintenant qu'on oublie un boulon ou la حاجة. Voilà. Vous voyez que c'est pas une question de force, c'est une question d'intelligence. ماهيش قضية قوة ولا قضية مادام راكم تشوفوا فيها ماهيش قضية باش تكون عندها قوة كبيرة باش تبدل العجلة. أي امرأة تقدر تبدل العجلة، قضية انتليجنس يعني تخدمها بثقافة فقط، يعني تعرف كيفاه تبدل هذه العجلة هذه. Une chose sur laquelle on insiste beaucoup, il ne faut jamais huiler les écrous. Il ne faut jamais mettre de l'huile. Si vous mettez un peu d'eau, par exemple, si on est en plein hiver, la roue est, comment dire, j'ai passé dans de la boue, on nettoie les écrous uniquement avec de l'eau. Automatiquement, après un certain délai, c'est de la rouille qui va se déposer et les écrous ne risquent pas de se démonter tout seul. Par contre, si on met de l'huile ou bien de la graisse, ça facilite le serrage, mais ça devient un risque d'accident parce que vous risquez de perdre votre roue. Monsieur Lana vient de nous poser une question. تفضل خويا مرحبا. سين قال علاه راكم درتوا العجله هذه لان بالك راهو سايق كدا نسلو انت تسوق اخويا. ايه نعاودوا له راك تشوف بلي رانا درنا العجله هذه علاه قادر يطيح له ديسك دو فرا ويتشقلوا ديسك دو فرا. راك انسان مختص، واش رايك في الفكره هذه؟ بون كيسيون. انت راه يديروها بزاف الناس. لا فالف تاعك شوفي وانا بلاصه لا فالف. هاي لا هاي لا سي لا فالف. Voilà, هاي لا فالف. Voilà, هذه هي لا هاي لا فالف. فالف. هاي لا فالف. Voilà. Donc عندنا ان سونس اللي هنا اهو دخلوا directement في لا فوالا. faut le placer. مع الجناب. تفضلي يا مدام مرحبا بك. اصبح خير. قولوا نقص شويه. C'est déjà. معليش اوني لا فا روفا. Je suis en retard. معليش فوالا مدام تخبي لا روت سكور تاعك عاونوها. On est en route. معليش. Bienvenue, on va faire plusieurs opérations. On a pendant 2 jours. Vos petits problèmes ou bien... Ça a été un peu difficile parce que la roue est là, il faut avoir une certaine force. Mais bon, pour la première fois, c'est un peu difficile. Mais avec le temps, ça va venir, ça viendra trop ça viendra facile. يعني تولي حاجة عادية. C'est vrai, tout à fait, oui. Le temps, bien sûr.
Et c'est ce que je conseille à les jeunes et les nouveaux conductrices, enfin les nouveaux conducteurs et conductrices. Quand je dis nouveau, je sépare pas les deux sexes qui m'égoulouha. Les deux, لازمهم يتعلموا هاد وحدهم. Surtout les filles. Bon, les garçons, on peut compter sur eux. Dès leur jeune âge يقدروا mais les filles généralement ما يسولوش الامورات هادو حتى النهار يديو le permis de conduire صاحب. Mais هادي ça fait partie مع la conduite. Tout à fait, oui. Voilà. Merci beaucoup, C'est la madame. risée des hommes pendant je ne sais combien d'années. Maintenant, il faudrait relever la pente. Et c'est un défi. Alors maintenant, quand vous avez ce genre de choses à faire, ce genre d'apprentissage à faire, vous n'avez besoin de personne. Parce qu'il est ridicule, Marat, en panne, ou elle crève un pneu, et ça risque de passer la journée à Maintenant, qu'est-ce qui va se produire? Ce qui va se produire, les femmes vont apprendre à changer une roue, à se dépanner sur les petites pannes, pas les grandes pannes, mais les petites pannes, elles vont apprendre à utiliser leurs connaissances par le biais d'une notice technique automobile, elles vont se dépanner toutes seules. D'une part. D'autre part, ce que j'ai demandé tout à l'heure aux jeunes femmes, c'est changer la roue 2 ou 3 fois par semaine. Ça a deux éléments importants dans ce que je dis. Mademoiselle, quand vous conduisez, vous avez des problèmes? Du genre, quand vous doublez une voiture, des jeunes, des hommes? Oui, parce que les jeunes, surtout les jeunes, ديما يقلقوا البنات surtout كي يشوفوا une femme قاعدة تسوق يديرونجيوها. ايه لا بليبار ما يخليلهاش الداله دي فوا يبقى حابس في الطريق وما يخليهاش تعدي غير بالك ما المهم ما يديرونجيها وكذا. Madame, quand vous conduisez, vous avez des problèmes avec les hommes dans le... Oui, j'ai toujours eu des problèmes malgré mon âge et mon expérience. Mais je vais parler à les jeunes filles هادو اللي ما يخليوهمش يعديو ما كانش la priorité ما يدخلوها لهمش. Les hommes ils sont pas galants. يحبسوا لهم il les dérange. Je ne sais pas pourquoi les hommes quand ils voient une femme conduire mais يتقبلوهاش. Alors ils font tout pour la déranger. Quand on prend l'autoroute, un camionneur, il dit il vous dérange. Alors qu'est-ce qu'il fait? Il vous barre carrément la route. Mais il dit impossible qu'une femme le dépasse. هذه هي المشكلة هنا Constantine. Les jeunes filles elles en souffrent. Constantine, il y a partout. Je vous parle de Constantine, mais une fois je prends l'autoroute, ما نقدرش نكذب عليك. Mis à part les camionneurs. هما في l'autoroute, personnellement, ils me dérangent. C'est les camionneurs. Ils ne me laissent pas les dépasser. Une fois je le dépasse, يعاود يبقى ورايا حتى يحب يجيبني. Mais c'est pas possible. هذه الثقافة هذه تاع المرأة اللي تسوق كالراجل ما زالت ما عندناش هنا في الجزائر. نورمالمون كي المرأة كي الراجل كيف في زوج كيف في الدومين هذا ولاو يخدموا ولاو أنا نقول لك في الوقت تاعي on était peu mais on était plus respectés. Ils étaient peu galants que تاع الوقت اللي هذا. Les jeunes هادو مع je vous dis pas. Alors ما يخليهمش خلاص. Par rapport l'époque اللي كنت فيها أنايا. Donc je lance un appel. Les parents يولهوا ولادهم يقولوا لهم une fois تشوف طفلة تسوق حط اختك انت ثاني أي تسوق. Donc il faut laisser هذيك la fille elle conduit librement باش اختك انت ثاني مره اخرى ما يصالحش مشاكل. وصراو مشاكل بزاف هنا في قسنطينه. البنات elles ont eu des accidents bêtes à cause des jeunes garçons. Donc انايا je lance un SOS. خليوا البنات يسوقوا لو بلو نورمالمون دو موند اللي هي المرأة عادية كيما الناس بكل عندها مخ كيما عندك انت مخ كونترير. شوفوا لي زاكسيدون اللي كاينين يديروهم لي جون بلوس كو لي في والحمد لله كيما يقولوها. جامي سمعنا غير si un accident a été provoqué par des jeunes garçons par rapport les filles تلقاو هذوك البنات ماتوا. سينون شوفوا في لي اسيورونس ما تلقاوش خلاص النساء ولا البنات يديروا دي زاكسيدون. Elles sont prudentes, elles sont peureuses et elles sont prudentes. C'est pour ça que ما يصرا والو والحمد لله ونتمناهم يزيدوا يتفاهموا باذن الله ما يزيد يصرا والو وشكرا. En l'espace de 10 ans, le parc national de l'automobile a pratiquement doublé de volume. 5 millions de voitures neuves. Des appréhensions s'imposent, notamment la qualité de ces voitures.
Alors, merci pour accueillir l'association de sécurité routière en Algérie au sein de la chaîne de télé L'Index. Pour nous, c'est une occasion pour vous parler du travail de l'association, notamment le travail de sensibilisation sur la problématique de la sécurité routière en Algérie, qui est une problématique assez importante puisque nous enregistrons pratiquement quotidiennement 13 morts par jour. Ces 13 morts représentent quand même, touchent une population assez jeune relativement et qui est la sève de ce pays. Et donc, à partir de là, nous devons faire un constat sur les causes de cette hécatombe. Alors, les sources des accidents sont diverses, mais on peut les résumer en 3 parties, 3 causes. Donc, la première cause qui est l'être humain. Donc, c'est le comportement des conducteurs au volant. Et c'est là où on peut vraiment progresser. La deuxième cause, c'est l'environnement. Donc l'environnement du conducteur, donc à savoir l'état de la route. Et on peut dire globalement, que l'état des routes en Algérie est très acceptable. Nous ne sommes pas au niveau des pays nordiques, mais nous avons quand même une infrastructure routière relativement bonne. Le troisième élément est la voiture. Alors sur les voitures, cette source qui est relativement faible dans l'impact sur les accidents, interviennent les éléments de sécurité. Et donc, la qualité des voitures qui nous arrivent. Bien entendu, l'Algérie étant dans un processus d'ouverture, nous avons une large palette de voitures qui nous arrivent un peu partout du monde entier. Et on peut dire que ces voitures commencent à 600 000 dinars, donc c'est 1 million, pratiquement à plusieurs milliards de centimes. Oui, madame. C'est-à-dire les voitures, quand elles rentrent en Algérie, est-ce qu'elles sont aux normes de sécurité? Alors, bien sûr, maintenant, il n'y a pas de petits fabricants de voitures. Le marché de l'automobile est un marché qui se gère à l'échelle planétaire. Et donc, les constructeurs ne peuvent pas fabriquer des sous-voitures. Alors, on va dire que globalement, les voitures qui sont fabriquées, alors ça peut être des voitures américaines, ça peut être des voitures européennes, et on a la partie asiatique. Dans cette partie asiatique, il y a les Japonais qui sont un cas particulier, où il y a une grande fiabilité, ce sont des véhicules de bonne qualité. Il y a les Coréens qui ne sont pas très loin, qui arrivent, et on voit bien que la qualité des voitures coréennes par rapport à une dizaine d'années a énormément progressé. Et il y a la troisième partie, ce sont les voitures chinoises. Dans ces voitures chinoises, il y a, on va dire, de tout. On peut trouver de la voiture à 600 000 dinars, donc 60 millions. Et à ce prix-là, on ne peut pas être très exigeant. Bien sûr, à ce prix-là, ce sont des voitures avec des minimums d'équipement de sécurité. Et la question qui se pose, est-ce qu'il est préférable d'avoir une voiture neuve à 600 000 dinars ou une voiture d'occasion d'une dizaine ou une quinzaine? La question, elle est évidente, c'est que la voiture chinoise avec tous ses défauts sera globalement meilleure qu'une vieille voiture d'une dizaine ou d'une vingtaine d'années. Information, le taux malheureusement des accidents enregistrés au niveau national sont causés par des hommes. Les statistiques qui sont faites au niveau national par la gendarmerie nationale pour tout ce qui est interurbain et par la police nationale sur l'urbain montrent que le facteur humain est le facteur le plus important. Pratiquement toutes les études montrent de cela depuis plusieurs années que 85% à 90% des sources d'accidents sont les gens, donc ce sont les conducteurs, ce sont les comportements. Et dans ces comportements, donc, on a essentiellement le non-respect du code de la route, notamment les dépassements dangereux et les excès de vitesse. Et dans ces statistiques, on a la population des 18-30 ans qui est la population la plus touchée. Donc c'est celle qui commet le plus d'infractions et qui est touchée par la mort sur la route. Ce qu'il y a de positif, mais ça ce n'est pas une nouveauté, c'est que les femmes sont moins touchées sont plus touchées par les accidents, c'est-à-dire qu'elles font plus d'accidents, mais les accidents sont moins graves. Donc le degré de gravité est moins grave. Et donc,
par rapport aux morts, elles sont moins touchées. Et pour une Vous voulez dire qu'elles sont beaucoup plus prudentes que les hommes? les femmes sont beaucoup plus prudentes. Ça, ce n'est pas une nouveauté, c'est connu. Donc, elles prennent plus de précautions. Elles font un peu plus d'embouteillage, mais font moins d'accidents graves. Et donc, elles sont une population qui est plus sage que les hommes. لازم يكون رونو لا فاتور تكون رونو بعدها. نعم. La garantie تاع الفيكول. Oui, service après-vente. Oui. Le service après-vente, sans rendez-vous, c'est Renault Minute. Par exemple, le véhicule, la vidange, dit directement sans prendre un rendez-vous. Il faut tout directement pour faire la vidange. كما تعرفوا يعني اي مهما يكون سائق او سائقه يعرف باللي السياره تاعو فيها بعض قطع غيار اللي تقدر تسبب له حادث مرور. وهذا هو يعني الهدف من هذا الحصه هذه. اي سائق لازم يعرف القطع الميكانيكيه او السياره اللي يمشي عليها. بالنسبه يعني للسيارات عندنا جهاز الفرمله لو ديسبوزيتيف دو فريناج اللي هو يضمن لا سيكوريتي. كوم فو فوايي لهنا هذا يعيطوا له ان ديسك دو فران. لو ديسك دو فران شوفوا السمك هذا والسمك هذا، السمك الاصلي اللي ها هواك، وهنا السمك. لماذا؟ لان هذا السائق هذا راهو استعمل الفرمله بكثره، ما لازم يستعمل الفرمله المحركه، يستعمل بزاف لو فران موتور. صافي دير كي يعود سائق يسكن في جبل الوحش، يهبط من جبل الوحش حتى لاكار وهو مداير على الفران، كاس كي فا يوزي يفا يوزي لي بلاكات دو فران تاعو. اذا عندك اون بلاكات نعتنا يوزي يفا يوزي لو ديسك نتاعو، السمك نتاعو هذا ينقص. شوفوا لهنا لا بلاكات دو فران ما عليهاش اونكور، هذا مولاها راهو السمك نتاعها راهو ما مشاش على الحديد. كاين بعض السائقين يمشي طول على الحديد، والفران كما تعرفوه هو الحياه. السمك هذا ها هو السمك. اذا عندنا اون بلاكات جديده بنبينوا سي سا قداه كي تعود وحده نورمال وحده. نعم هذا سي لو سابو دو فران. وين لو سابو؟ هذا يعيطوا له لو سابو دو فران، او عندنا اللي واحد هذا سي لو ديسك دو فران. البلاكات دو فران وين يكونوا؟ لي بلاكات دو فران يكونوا هنا في السابو. من الداخل هما بين الديسك فوالا هما اللي يفرينيو هاك تكون اون اديرونس. تما كي يعود ان موفي شوفور يبقى متكا على الفران، واش يصرى احتكاك بين لا بلاكات دو فران وبين لو ديسك. واش تنتج حراره، الحراره هذيك تروح لنا للموايو. كي يسخن الموايو فيه ان رولمون نزيدو نوضروا الموايو. فو فوايي كو لو فريناج لازم يكون. وين الموايو؟ الموايو هذا هو اللي يجي هنا ويجي فيه لو كاردون، هذا هو لو كاردون. عندنا لهنا لا بيالات دو ديريكسيون. كي يعود ان موفي شوفور فوايي هنا نو زافون اون بلاكات جديده. شوفوا السمك نتاعها وشوفوا هذه ماتت. لماذا؟ على قد ما ينقص السمك تاع لا بلاكات، لان هذه هي لا بارتي اونتي فريكسيون، يعني ماده الاحتكاك. علاه داروها من الماده هذه؟ باه ما يموتش هذا، المفروض تموت لا بلاكات وما يموتش هذا. حنا نلاحظوا لهنا باللي لوزور الي يونيفورم ماهيش مليحه. لو كان تعقبوا يديكم اروح يا مدام عقبي يدك، شوفي الحرف هذا اون ابيل سا لو تروطوار. ها فو فوايي اون ابيل سا اون تيرمينال يعيطوا له لو تروطوار. سي ليس هنايا ها الي ليس الي ليس الي ليس. هنا ثاني نتكلموا على لا سسبونسيون، سيتادير لاديرونس او سول. باه تلصق السياره مع الطريق لازم يكون لي ديسبوزيتيف دو سيكوريتي. انا نقول للسائقين ما تقولش انا عندي سياره راني نقدر نمشي 180 او 190. ما نجموش نضمنوا باللي هاد لا روتور هذه في حفره ما تلاشيش. وبزاف ناس اللي صراو لهم حوادث مرور من سبب لا روتور. عندنا هذه لا روتور دو سسبونسيون تاع لو براد فورس، عندنا لهنا دي سيلان بلوك، عندنا لهنا لي بيالات دو ديريكسيون، وهادو سي لي بيالات دو سسبونسيون اللي يجيو مع لامورتيسور. Bien sûr. On peut voir aussi dans ce véhicule كان حنا نشوفوا لو براد فورس الاخر نلقاو باللي هذه لا روتول راحت يقدر في حفره تطيلوا لا روتور وتطيشوا السياره. دونك لهنا المفروض يعني تو لي شوفور doivent respecter la limitation de vitesse. لماذا؟ au-delà de 120 km/h 130 c'est la voiture qui commande, ce n'est pas le conducteur اللي يتحكم في السياره تاعو. هذا هو يعني النصائح اللي نمدوهم. لا سسبونسيون اللي هو هذا لامورتيسور، vous voyez
هذا هو l'amortisseur تاعنا. كاين بزاف ناس يحقروا l'amortisseur. L'amortisseur هو اللي يستابيليزي لو فيكول في لا روت. باغ اكزومبل في ان فيراج يا لا فورس سينيتيك القوه الدفاعيه تاع السياره اللي هي تقدر تطيشوا في ان فيراج كيعود عنده دي زامورتيسور و بون سسبونسيون. لامورتيسور يكوريجي لا فورس سينيتيك. لامورتيسور يخدم هاك. لامورتيسور يضمن لا توني دو روت ويضمن لو كونفور باسكو يعود عندنا ان امورتيسور موش مليح. سو سون لي كوندكتور اللي هما لا كولون فيرتيبرال تاعهم اللي ريسوا لو شوك. Au lieu que c'est l'amortisseur qui absorbe les vibrations, نعيطوا باللغة العربية ممتص الصدمات. ممتص الصدمات هذا هو l'amortisseur. Vous voyez que l'amortisseur ça ne vous coûte rien. الإنسان يدي السيارة تاعو ان كونترول تكنيك يقول له خويا فيريفي لي لا سسبونسيون. يفيريفي له يعرف باللي l'amortisseur باللي راهو مليح. Vous voyez que هلا لهنا l'amortisseur il est neuf. L'amortisseur est neuf. على هذا الشيء هذا مول السياره هذه راهو جابها لهنا عند ناس مختصين رونو مينوت. كومبيان دو طون بعد تبدل سسبونسيون كومبليت لي 20 مينوت؟ دمي جورني. دمي جورني تبدل له لو تران افون كومبلي. بون اخينا درك تكلم لنا على رونو مينوت لي 20 بوين دو فيريفيكاسيون واش راكم تفيريفيو؟ بون لي 20 بوين تاعنا اللي قاعدين نفيريفي فيهم. Et quelle est la périodicité d'entretien de la voiture? Est-ce qu'il faut l'entretenir mensuellement, trimestriellement ou là? C'est en fonction du kilométrage. Et où est le kilométrage? On ne peut pas le savoir. Il faut nous situer. Chaque 10 000 chaque fois يدخل الفيكول عندنا لاتولي 10 000 كيلومتر 10 000 كيلومتر كنديروا له لا فيدونج تاع 10 000 ولا 20 000 ولا 30 000 ولا 40 000 ولا 50 000 اون في لي 20 بوين هادو هاي سيرتيفيكات كونترول نديروا لي 20 بوين ا كونترولي اللي ما يشوفهمش الكليون. ما يقدرش يعرفهم. لا بيان سور ما يشوفهمش وما يعرفهمش باسكو هو جاي يدير لا فيدونج بصح بالك عنده اون روتيل فيها لو جو بالك عنده برا راح يطير بالك عنده روضه ناقصه بالك ما على بالوش بلو هذا. هنايا لو كومبانيون راه يدور على الفيكول تاعو درك يدور على الفيكول ويدير لي 20 بوين هادو 20 نقطه في السياره يفيريفيها وهو اون ميم طون قاعد يدير في لا فيدونج تاع الفيكول اون دور دو موتور بيان سور. هذه لهنا سي لا سيكوريتي beaucoup plus الحركه تاع الطوموبيل. لا سيكوريتي هنايا لا سيكوريتي فوالا لا سيكوريتي دو فيكول دي فيكول من لا سسبونسيون لي سوي غلاس الفريناج كامل يخدمها لي بنو كيما قال فيريفيكاسيون درك يبدا يخدم هو وتشوفي لي 20 بوين هذوك كيفاش يخدموا شاك فيريفيكاسيون سسبونسيون واش كاين في لا سسبونسيون لي برا لي ديسك دو فران بلاكات فيريفيكاسيون بيان سور لي كاردون نشوفوا ولا كاينين لي فوي دويل من تحت ثاني تسمى ندوروا عليها كامل الفيكول ما نخليو حتى حاجه فيها. كيف نعرف بلي فيريفيسي لي روتول دو سسبونسيون؟ كيف تعرف؟ نديمونط بنو نقدروا نفيريفيو. تقدر دير لنا تجربه نعميه تفضل. لو كان يشوف بلي لهنا عندنا ان جو كون نلقاو لهنا ان جو في البرا لهنا في لا روتيل هذه نسينياليو باللي راهو لهنا لا روتيل راهي ميته اوتوماتيكمون كان لقينا لا روتيل ميته نبدلوا لو برا تاعنا كومبلي. enfin قبل ما نبدلوا حنا نقولوا الساعه للكليون ونقولوا له وشحال الدوفي تاعو وشحال جاتو ومن بعد هو نستناو الرد من عنده الا كان قال لنا اوكي نعطيوه لو ديغري كما قال نعطيوه ميم لو ديغري تاع لاليرت اسكو راهي في الروج اسكو راهي في لورانج اسكو في الفير لهنا كي تعود اشونجي ايميدياتمون يحطوها له في لو روج بيان سور دي كو بوسيبل ولا ابريفوار عندنا 3 degrés la suspension, la sécurité comme là, à changer immédiatement, ou là dès que possible, ou là à prévoir, منين يكون قاعد يقدر يبدلها. نوليو نفيريفيو كاش ما عندنا ثاني دي فوي دويل كيما هكا ها عنده فوي دويل هذا لهنا ولا فوي دويل تاعو راهي قطعت له السوفليت كاردون كوتي بواط بيان سور فوالا هاي لهنا كيما نعت لك فيها. واش من عام الفيكول هذا؟ سامحني لهنا في الدوسي 2006. Un véhicule 2006. Un véhicule. Il a dû rouler à peu près combien de kilomètres? شوف له ماشي الاقل 51 انا معاه 51000 كيلومتر 775. لهنا réellement on voit que le conducteur n'est pas professionnel في السياقه باسكو 50000 كيلومتر ما تكونش عنده هاد لوزور امبورطونت. انا معاه دونك لهنا لو شوفور
لازم تكوين انعميه يقدر يحافظ على السياره. انعم لازم تكون هكاك. ما مشاش 50 ما مشاش. بس يعني نشوفوا يعني في ليطا دي بياس ميكانيك صافي دير كو السائق هذا يا ما يعرفش يقود السياره تاعو وما يفريني بزاف، يستعمل فرمله، يستعمل كذا، ما يعرفش يستحفظ بالسياره تاعو. نورمالمون مفروضه 50,000 ما توصلش الحاله هذه اللي راهي فيها. كاينين دي فيكول في لاسيري كيما هذه وتلقاهم خير من هذا الحاله اللي راه انعمي تولي السياقه وتولي اللي هو واش كاين. شوفوا قلت كاع اللي فويد دويل كيما هكا، هاي عنده فويد دويل، عنده سوفليت كاردون مقطع. سوفليت كاردون انعميه باسكو علاش السوفليت كاردون لهنا يقدر يكون تقطع من الزيت اللي راهو قاعد يقطر فوقه. انعميه على قد ما يقطر عليه الزيت يرشى هو يتقطع اوتوماتيكمون يتقطع. فيريفيو ثاني لهنا قلت عليه شاكمون تاعنا اسكو مليح ولا ماشي مليح. ولا عندها دي سيبور لهنا اللي مفيكسين فيها محاكمينها. فيريفيو لي زامورتيسور اريير. بالله فيريفيو ثاني اوتوماتيكمون لهنا نفيريفيو لي ديسك دو فران تاعنا انعميه ونفيريفيو لي بلاكات دو فران تاعنا. فوالا هادو دوك نزيدو نعاودو نهبطوها شويه ونجي نفيريفيو مليح لا سسبونسيون تاعنا من تحت، نزيدو نشوفو لي زامورتيسور مليح، نشوفو ثاني حتى من فوق الموتور تاعنا واش يلزمو. اوتوماتيك حنا نهبطو نهبطو حنا للرود في 4 باه نقدروا نفيريفيو لا سسبونسيون تاعنا مليح. Il faut enlever les 4 roues. انعميه لازم تنحي لي 4 رو باه نقدروا نفيريفيو لا سسبونسيون تاعنا سوا في لافون واش كاين فيها ولا في لاريير. والشيء اللي ما بالك كنا قادرين ما نحيوش نقولوا الرود، قادرين حاجه ما نشوفوهاش كون ما نحيوش. باغ اكزومبل كون ما نهبطش الروضه تاعي دركا قادر نقول انا باغ اكزومبل اني شفت الديسك بصح لي بلاكات دي فران قادر ما شفتهمش، قادر ما شفتش لامورتيسور اسكو مليح ولا ماشي مليح. لا ميم شوز في لافون لو كان ما نهبطش ثاني قادر نلقى نقول بالك نقول فيها روتيلا وهي فيها ان برا انفيريور ميت هكا في دويل قادر ما نشوفهاش، قادر ما ونفيريفيو ميم طون لو بنيماتيك تاع لو كليون تاعنا مليح نشوفوه فوالا لا كان اسكو ميت ولا مش ميت نعرفوه بيان سور. نعرفوا عندك هاي لاغوم تاعو وعنده لو بوان يكون كوتي التروطوار وكوتي يمشي كوتي تروطوار وكوتي على الانتيريور. جينا هذا الكوتي انتيريور وهذا الكوتي تروطوار يدي لي شوك. وين لا ديفيرونس؟ لا ديفيرونس هاي هنايا راهو ملس خلاص. هنا ملس وهنايا راهو حرش. هذا الكوتي اكستيريور. بون جينيرالمون يركب ليتيكيات هذه. بون عندنا هاد لي زانديس هادو لي ديمونسيون تاع البنو انتيريور اكستيريور ولا لي بوس. عندنا الار سي راديال diamètre بيان سور pourtour دوك نعطيوه لك درنا لكم فيشي بي دي اف. وعندنا هنايا لانديس دو شارج اي فيتاس. شاك بنو عندنا فيه لانديس دو شارج اي فيتاس. هاو 86 تي لا شارج اي لا فيتاس. وشحال البنو هذا يقدر يمشي ومام يسخن ما يكلاطيش. لا شارج قدا عليه وقداه لا فيتاس اللي تقدري ديري بها. لكن الفيكول تاعك يدير 180 الور ولا 160 الور تقدريش تحطي ان بنو اللي يمشي 130 ولا 120 ولا العكس. باسكو تقدري ديري 3 بنو بدوبلو في وان بنو ديريه بالفي مش كيف لا فيتاس ماهيش كيف. الاخر راه يسخن قبل لي 3 بنو الاخرين اللي كنتي حاطه. وهذا هو الشيء اللي قاعد يصرى. هما ما على بالهمش بلي بنو واش كاين ويصرى هذا لو بروبليم. واحد سخن كلاطا والاخرين مازالوا باسكو هما عندهم لا فيتاس تاعهم تطلع حتى ل 220 ولا 230. هادو الحوايج كانوا يلقاو كيشريو فاتور من ميزون اسكو رانا ديسپونيبل ديما. نتوما لا ميزون ولا لي ميزون لو فون لي ميزون كاملين جو سي با. حنا رونو كنخدموا داكور. بون زيدو نكملوا. عندنا لهنا تجي كيف الكارني هذاك اللي مدو كي تهز الفيكول في الكارني بعد تاع الفيكول دونتروتيان دو فيكول وين نلقاهم خويا بور كيلكان كي سيرفيس ابري فونت يعطيهم لك. بيان سور نعطيو لك ما كنحتاجش. انت تعطيهم لي نعطيك اي قلت لي نهضر لك انا اي سيرفيس ابري فونت يعطيك. حنا عندنا في رونو نهضر لك انا هنا دركا نقدر نعطيك فيش تكنيك. عندنا لهنا لو بنو او يمشي لو بنو. عندنا هنايا نعرفوه كي نوصلوا هنايا ما نقدروش نزيدو نكملوا به. هاو لانديس هاد لي دو بوين سيم. وعندنا هنايا ان ميشلان هاو اللي كان قاعدين نشوفوا فيه. ها لوغو هذا فو با نوصلوا ليه
ما نوصلوش ليه البنو انت تقدري تشوفيه من برا كي تطلع عليه تشوفي هذا لوسيكل هذا تعرفي باللي البنو تاعك مازال يمشي هذا تشوفي فيه شاك نمشيو شويه نزيدو نلقاو هنايا تسمى مهما تكون لا روتاسيون تاع البنو تاعك كيما يكون Mais s'il est effacé, c'est-à-dire que le pneu, c'est bon, il est usé. Hein. سي يوزي هذه تهضر على هذه كيما حاطين هذه هادو لك مليح ولا عاد يزي اكيد تحطي يزي لهنا باللي راهو ماشي لهنا لا كان بون اكيد تحطيه بون اوكي وميم طون تحطي له لهنا البنيماتيك تاعك تحطيه شحال تحطي لها باغ اكزومبل 2 كيلو 2 كيلو ادمي سا ديبون على لا شارج سا ديبون على الوحده تاعها اي كونستريكتور مازال ما وصلش مازال الاخرين مازالوا هنايا يصرى هنايا في الباراليليزم اون كاد باراليليزم في الباراليليزم راح تلقاهم هادو تسكلوا من عليك قدام حاجه قادرين ما نحيوهاش قادرين قدام حاجه ما نشوفوهاش مدام يقدروا يكونوا لي بلاكات ملاح بصح لي ديسك ماتوا هبطوا بزاف وباقي يركبوها غير في لي بلاكات ولي ديسك تاعو مازالوا ناقصين جامي يعقب التوره مدام الديسك لا فات وفسد الديسك سي بون ما بقى فيش بارك الله فيك نو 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 هذه كلها مدام راهي ما كانش منها اخطر ما نهار خلاف راهو راح يولي يدير لك دي بروبليم في الفريناج تاعك قادر يعود ينقص الفريناج تاعك قدام حاجه قادر لو ديسك تاعك من كل ما ينقص لابي البيسير هذو ينقصوا بزاف قادر بعيد الشر فريناج صحيح يتكسر يتشق ما تفيقيش به يتشق قادر حتى يتكسر بك الديسك قادر بعيد الشر يروح لك الفريناج وقادر تقلب بك طوموبيل بعيد الشر انا عميه باسكو راح تبلوكي لا رو الديسك دفنا كي يتكسر راه يبلوكي لي تري يبلوكيه اوتوماتيكمون لا رو هذيك ولا كان بلوكات لارو كيف تسمى الفيكول تاعك راح تعودي ما تقدريش تحكمي به سيرتو لا كان عدتي في سرعه كبيره تعودي ما تقدريش تحكمي في الطوموبيل تاعك يعني راهو دونجي بزاف انا لهنا ننصح اي واحد انه تسمى في التور ما كان لي ديسك نو انا ليا هكا كل صباح في الفيكول تاعو واش يقدر يشوف اول حاجه قبل ما نوضوا الفيكول تاعنا الصباح نبداو نفيريفيو لو ويل لو فيلترا ويل لو نيفو دو ويل انا مي نبداو نفيريفيو لو نيفو دو ويل لهنا لو بوشون تاعك تاع لو ويل مدام هذا منا تحطي الزيت منا تصبي الزيت انا نقول لك يعني ماشي تسمح حنا نهضروا قادر نهار خلاف لهنا هذه القرعه تاع الماء تاعها تاع الرادياتور الكلاسيور نو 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 هذا تاع الرادياتور تاع لي رادياتور هذا مدام هاو تاع لي زيسوي كلاس هذا تاع لي زيسوي كلاس تاعنا واللي فريناج راهو لهنا انا عميه جورج هذيك في الطابلو تخرج يا مدام هذيك تخرج كيما هذا كيما نحيو دركا رايحين باغ اكزومبل مدام هذه باغ اكزومبل رايحين نفيريفيوها كيما هكا مولاها ما يقدرش يفيريفي لو ويل تاعو علاش باسكو راهي مكسره الوحده تاعو جورج تاعو راهي مكسره ما نقدروش يفيريفي الزيت تاعو ما يعرفوش اسكو مليح ولا مش مليح تبدلوها له درك بيان سير رانا كيما قلت نهضروا مع لو كليون نقولوا له اسكو تبدل لا جورج تاعك ولا لا هو يقول لك باغ اكزومبل واش شحال دير حنا نعطيوه لو ديفي تاعها وشحال دير باغ اكزومبل اذا كان سوات نقولوا 200,000 نقولوا له راهي تسوى 200,000 كي يمد لنا هو لاكور نقدروا حنايا نحطوا له ان جورج يعني المفروض يعني شوفور اللي يمشي هكا مو شوفور كل احتراماتي ليه بالنسبه لي راه مو السائق لماذا لنا ما يقدرش يعرف المستوى تاع الزيت تاعو تاع المحرك دونك لازم عليه مباشره والشيء اللي عجبتني عندكم مدايرين دي اوسدال لي اوسدال هذه الفائده تاعها مليحه ما نقيسوش الطوموبيل وما نوسخوهاش بعد بارك الله فيك على ميم ميكانيسيان بالسبته يقدر يريي لا بانتور بالمفاتح هي ما تتقاسش وحنا ثاني ما نتوسخوش رجع لنا خويا لهيه فوالا. بارك الله فيك وحتى حنا ثاني باغ اكزومبل كي تتكا هكا ما توسخش لو كومبيليزون تاعك ما يتقاش وما يصرى له والو تبقى ديما نظيف وكي تطلع في الطوموبيل تبقى ديما نظيفه تاع لو كليون ما يطلعش فيها هو نهار كي يجي مروح باغ اكزومبل لبسته سوا بيضه ولا اي حاجه يتوسخوا يديه بيان سير كاينين انا عميه درك نعتهم تو لي ميكانيسيان يديروا دي وسدال دي وس دو سياج حاجه مليحه هذه الكليون حاجه مليحه دي وس دو فولون اي لي وس دو لوفيي دايرينهم جوست تري بيان Dans les autres, chez les maisons mères,
c'est toujours le chef d'atelier qui réceptionne la voiture. Non, حنايا Il عندنا détermine, اسمح لي. Ça, c'est, j'étais présent, ما قالوليش. عندنا. Présent, and Ford. Ford, c'était le chef d'atelier principal en personne. C'est lui qui réceptionne la voiture, c'est lui qui détermine la cause. تقدر تفيريفيهم كي معك شوفي عنده كي معك كتفيريفي الباربريز فوالا فيه ان فيسير او عنده لي فيسير تاعو هذا لهنا وهاي لهنا نديكلاريو له ثاني الشيء اللي نلقاو كي معك فوالا تلقاي ان باربريز هاو لهنا لو باربريز تاعك لهنا يقول لك الا كان بون هاكي تحطيه بون الا كان موفي تحطيه في الموفي وديكلاريه له او ميم طون سور لي 20 بوان تقولي له فوالا لو باربريز تاعك راهو مسير راهو مشقوق و ميم طون عادوا لي زيسوي كلاص عادوا ثاني موتا لا ميم شوز ثاني كيف نقولوا لك هاو نقولوا له واش كاين فيهم ولا كان يحب يبدلهم وعلاش لا حنا نديروا له واحد طوموبيل نديروا له هنا لو فولون تاعنا نحطوا له واحد تاعو ما توسخ لو فيد فيتاس ثاني لا ميم شوز حتى ولو كان تركب فيه يديك مسخين وتحكم الفولون ما توسخاش من بعد باسكو تنحي السياس تخرج معاه وتنحي له كوفر السياج هذا والكوفر فولون وهي باه تسمى كي يركب الكليون يركب نظيف من بعد مي ماشي كيما تخليهم كي نتكاو الستوب من هيها نشوفوه كون يعود واحد فيهم محروق نديكلاريو ثاني لا ميم شوز نديكلاريو لي ستوب تاعنا ونبدلوا لي لامب جينيرالمون براسك كل سائق يبدل اللمبه تاع ستوب تاعو يقول لك غير ملي خير ملي يدير لي 200,000 ها يقول لك خير ملي تروح لي في 200,000 نبدل اللمبه مهما تسوى ماهوش تسوى 5000 6000 ولا الواحد ولا فيريفيو لي فياس تاعنا لي لامب ماتريكولاسيون بيان سور هاهم هنا لي لامب ماتريكولاسيون تاعهم نشوفوا اسكو يشعلوا ولا ما يشعلوش نكملوا نفيريفيو ثاني كيما هكا هاهم عنده مكسر الواحد تاعو يزي سوي كلاص تاعو هاهم مكسر داير له شاربيطون هذا مكان هذا واش عندنا في ارير محسوب نشوفوا المشارير تاع الفيكول لا كان يشعل ولا ما يشعلش ثاني دوزو ثاني لي 20 بوان هادو كل داخلين 20 نقطة راهي هدية من لا ميزون. Monsieur Ben Attala Monsef, bonjour. Vous êtes le président de l'association de la sécurité routière de la wilaya de Constantine. Vous avez mis au point un programme de sensibilisation, d'information et de formation au profit des femmes conductrices. Vous êtes spécialiste dans la matière. Oui, on remercie l'index d'être venu chez nous et on espère travailler avec cette télévision afin de sensibiliser et d'informer toute tranche de conducteurs. Aujourd'hui, nous avons travaillé avec les dames conductrices, nous avons travaillé avec les enfants, nous avons travaillé avec les conducteurs afin de minimiser ce nombre d'accidents. Vous savez que l'accidentologie en Algérie, nous avons pratiquement 4200 tués. En 2012, nous avons eu 4447 décès et 70 000 blessés. Et parmi ces 70 000 blessés, nous avons enregistré presque 15 à 45% d'un nombre d'handicapés à vie. C'est pour cela que nous avons opté pour mener cette noble mission qui est la sauvegarde des vies. Notre association a été créée depuis plus de 8 mois à Constantine, exactement au mois de décembre 2012. De là nous avons travaillé درنا حملات تحسيسيه في المدارس في الجمعيات خاصه في الجامعات وين رحنا توال les étudiants afin de les sensibiliser pour diminuer le nombre d'accidents. عرفوا واش معناتها القطع الغيار اللي تقدر تسبب حوادث المرور، نوعيه السياقه كيف الانسان يسوق ويعرف كيفاه يسوق باه ما يسبب حادث مرور ليه، ما يسبب حادث مرور للناس. الجمعيه تاعنا راهي كي تروح للمدارس قلنا نقيسوا الاطفال الصغار وين علمناهم كيف يقطع كيف يستعملوا ممر الراجلين ممر العلوي ونسلموا لهم رخصه السياقه الطفل الراجل. لهنا الطفل الراجل هذا رانا نعطيو له رخصه كيما راكم تشوفوا فيها لهنا سي لو بيرمي دو لونفون بيتون. لهنا واش ربحنا؟ حطينا شرطي في كل سياره، حطينا مراقب في كل سياره. لماذا؟ لان الطفل هذا راهو عمل تربص
عمل تربص تاع قانون المرور معنا احنا. مثال راكم تشوفوا لهنا الطفل هذا راه قلنا له ما هي الفائده تاع حزام الامن. وين يركب الطفل الصغير يقول لك طول مباشره. لهنا في الليل كيف يلبس قش ضاوي باه يعرف كيف يلبس. لهنا علمناهم لي بلاك. فو فوايي كو لافونتاج دو سيت فورماسيون اللي درناها للولاد، هذا التكوين هذا وكيعطينا له رخصه الطفل الراجل. ربحنا شرطي في كل سياره، يعني كل سياره صباح الطفل هذا يراقب. يعني رحنا الاطفال، رحنا الجمعيات، ورحنا المؤسسات التربويه. اليوم رانا خيرنا هذا اليوم تحسيسي للمراه، لان كاين بزاف بعض النساء ما يعرفوش يغيروا عجله. واليوم راكم شفتوا باللي كاين نساء اللي اليوم غيروا العجله وما بقاتش تعول على حتى واحد. علمناها المراقبه اليوميه بالسياره تاعها قبل ما تنطلق. عرفناها واش معناتها لو طابلو دبور. كاين بزاف النساء يسوقوا ويقودوا السياره تشعلها لا تمبيراتور او تشعل اون لومب تاع لا شارج ما تعرفش. اليوم صبحت المراه السائقه. Le but de cette formation mécanique, c'est avant tout de donner des bonnes bases aux femmes afin de mieux comprendre et d'entretenir leur véhicule. Ok, merci beaucoup, Monsieur Monsef. Je vous remercie. D'être notre partenaire numéro 1 في هذه la journée هذه. Merci beaucoup. Une fois que les écrous sont dévissés, vous levez jusqu'à une certaine adhérence la roue. Vous continuez le dévissage de la roue, vous l'enlevez, vous remettez une nouvelle roue. Quand vous mettez la nouvelle roue, comme des guides, ce qu'on appelle les guides, parce que c'est comme des boulons qui sortent directement de l'emplacement du véhicule. Vous remettez la roue et vous travaillez toujours en triangle. Quand vous voulez faire un serrage ou un desserrage, vous travaillez en triangle. C'est bon, on a oublié juste une chose qui est très très importante et qui est importante pour tout le monde, pour les passagers et pour vous-même. Vous avez un triangle de sécurité. Vous le mettez toujours à bonne distance de la voiture, de façon à ce que qui dit j'ai automobile, chauffe le triangle, il y a une voiture qui est arrêtée. C'est la première des choses avant de commencer tous les travaux. C'est la première chose, c'est se sécuriser. Sécuriser l'endroit dans lequel vous êtes. Donc il n'y a pas un suraccident. Un deuxième accident. Un deuxième incident plutôt. Voilà. اولا كروفيسي في الطريق واش ديري؟ نورمالمون اون فوا صافي لا كيسكو جو دوا فير لازمني نحبس جو ماريت دابور على لا بوردور تاع الطريق اونسويت نجبد لو تريونغل تاعي نحطو لا كان عاد عندي. بون دابور مدام جو فودون ان بيتي كونساي. كيفاه تعرفي باللي فوزافي اون كروفيزون؟ انا جي في اون دام البارح كروفات ما عرفتش باللي سارت اون كروفيزون. ما هما البيانات اللي يبينوا لك باللي فوزافي اون كروفيزون؟ باش نعرف بلي il y a une crevaison نورمالمون نحس باسكو ديجا ليكيليبر تاع لا فواتور. تري بيان بارك الله فيك. يا لا فواتور elle perd l'équilibre تاعها. elle commence à chasser sur la route. Et vous avez aussi le bruit. Le bruit, voilà. Ne faites jamais attention. يقول لك واحد مدام عندك الروضه. هذه جو دون ان كونساي او كوندكتريس باسكو قادر يقول لك عندك الروضه انت تحبسي يفوز اغريس. بون ne vous arrêtez jamais dans un virage. دائما arrêtez-vous dans une route اللي تكون لاباس بها. لهنا نشوفوا باللي كاين بعض الناس يديروا حجره. راكم تشوفوا لهنا راهو جا هز حجره وحطها لهنا. هذا زعما باه يسيكوريزي روحه من بعد يخدم الروضه ويروح. لا حنا ما نديروش حجره نديرو مباشره نوتر تريونغل دو سيكوريتي. وصالي بروندر فوت تريونغل دو سيكوريتي. الحاجه الاولى مدام تلبسي لو جيلي تاعك. Vous baissez un peu le cric
Voilà. Vous allez abaisser votre cric pour qu'il y ait une très bonne adhérence au sol. Adhérence au sol du pneu. هبطي خلاص هبطي خلاص vous êtes libre donc. Les roues arrière sont freinées par le frein à main, tandis que s'il y a une crevaison à l'avant, vous risquez d'avoir la roue qui tourne. Parce que le frein à main n'agit que sur les roues arrière. Voilà, c'est bon, on laisse Yakdak, toujours en sécurité. Donc vous allez serrer bien comme il faut, toujours en courroie. Pour que la voie... Il faut un petit coup. C'est sûr. زيد مثلا Je pense qu'on n'a pas la même force que les hommes. نعم Je pense qu'on n'a pas la même force que les hommes. Je dois نزيد نشبح encore. Allez-y, c'est bon. صح التحتانية ومن بعد ديري لي 4 écrous d'abord. Et après on va faire une vérification des 4. Il ne faudrait pas que... Voilà. Très bien, madame. Vous faites une vérification. Juste qu'on oublie un boulon ou la haja. Voilà. Vous voyez que ce n'est pas une question de force, c'est une question d'intelligence. قضية قوة ولا مادام راكم تشوفوا فيها ماهيش قضية تكون عندها قوة كبيرة باش تبدل العجلة. أي امرأة تقدر تبدل العجلة، قضية انتليجنس يعني تخدمها بثقافة فقط، يعني تعرف كيفاه تبدل هذه العجلة هذه. Une chose sur laquelle on insiste beaucoup, il ne faut jamais huiler les écrous. Il ne faut jamais mettre de l'huile. Si vous mettez un peu d'eau, par exemple, si on est en plein hiver, la roue est, comment dire, j'ai passé dans de la boue, on nettoie les écrous uniquement avec de l'eau. Automatiquement, après un certain délai, c'est de la rouille qui va se déposer et les écrous ne risquent pas de se démonter tout seul. Par contre, si on met de l'huile ou bien de la graisse, ça facilite le serrage, mais ça devient un risque d'accident parce que vous risquez de perdre votre roue. Monsieur Lana vient de nous poser une question. تفضل خويا مرحبا. سين قال علاه راكم درتوا العجله هذه لان بالك راهو سايق كدا نسلو انت تسوق اخويا. نعاودوا له راك تشوف بلي رانا درنا العجله هذه علاه قادر يطيح له ديسك دو فرا ويتشقلوا ديسك دو فرا. راك انسان مختص، واش رايك في الفكره هذه؟ بون كيسيون. انت راه يديروها بزاف الناس. لا فالف تاعك شوفي وانا بلاصه لا فالف. هاي هاي لا سي لا. السمك هذا ها هو السمك. اذا عندنا اون بلاكات جديده بنبينوا سي سا اي قداه كي تعود وحده نورمال وحده نعم هذا سي لو سابو دو فران. وين لو سابو؟ هذا يعيطوا له لو سابو دو فران او عندنا اللي واحد ديسك دو فران. هذا سي لو ديسك دو فران. البلاكات دو فران وين يكونوا؟ لي بلاكات دو فران يكونوا هنا في الصابو. من الداخل هما بين الديسك فوالا هما اللي يفرينيو هاك تكون اون اديرونس. تما كيعود ان موفي شوفور يبقى متكا على الفران. واش يصرى احتكاك بين لا بلاكات دو فران وبين لو ديسك. واش تنتج حراره. الحراره هذيك تروح لنا الموايو. كي يسخن الموايو فيه ان رولمون نزيدو نوضروا لو موايو. فو فوايي كو لو فريناج لازم يكون. وين الموايو؟ الموايو هذا هو اللي يجي هنا ويجي فيه لو كاردون. هذا هو لو كاردون. عندنا لهنا لا بيالات دو ديريكسيون كيعود ان موفي شوفور. فوايي هنا نو زافون اون بلاكات جديده. شوفوا السمك نتاعها وشوفوا هذه ماتت لماذا؟ على قد ما ينقص السمك تاع لا بلاكات لان هذه هي لا بارتي اونتي فريكسيون يعني ماده الاحتكاك. علاه داروها من الماده هذه؟ باه ما يموتش هذا. المفروض تموت لا بلاكات وما يموتش هذا. حنا نلاحظوا لهنا باللي لوزور الي يونيفورم ماهيش مليحه. لو كان تعقبوا يديكم اروح يا مدام عقبي يدك شوفي الحرف هذا. اون ابيل سا لو تروطوار. ها Vous voyez, on appelle ça en terminale le trottoir. C'est lisse هنايا. Il est lisse. Il est lisse. Il est lisse. هنا ثاني نتكلموا على لا سسبونسيون. سيتادير لاديرونس او سول. باه تلصق السياره مع الطريق لازم يكون لي ديسبوزيتيف دو سيكوريتي. انا نقول للسائقين ما تقولش انا عندي سياره راني نقدر نمشي 180 او 190. ما نجموش نضمنوا باللي هاد لا روتور هذه في حفره ما تلاشيش. وبزاف ناس اللي صراو لهم حوادث مرور من سبب لا روتول. عندنا هذه لا روتول دو سسبونسيون
تاع لو براد فورس. عندنا لهنا دي سيلان بلوك، عندنا لهنا لي بيالات دو ديريكسيون، وهادو سي لي بيالات دو سسبونسيون اللي يجيو مع لامورتيسور. Bien sûr. On peut voir aussi dans ce véhicule, كان حنا نشوفوا لو براد فورس الاخر نلقاو باللي هذه لا روتول راحت يقدر في حفره تطيلوا لا روتول وتطيشوا السياره. دونك لهنا المفروض يعني تو لي شوفور doivent respecter la limitation de vitesse. لماذا؟ au-delà de 120 km/h 130 c'est la voiture qui commande, ce n'est pas le conducteur اللي يتحكم في السياره تاعو. هذا هو يعني النصائح اللي نمدوهم. لا سسبونسيون اللي هو هذا لامورتيسور، هذا هو لامورتيسور تاعنا. كاين بزاف الناس يحقروا لامورتيسور. لامورتيسور هو اللي يستابيليزي لو فيكول في لا روت. باغ اكزومبل في ان فيراج يا لا فورس سينيتيك، القوه الدفاعيه تاع السياره اللي هي تقدر تطيشوا في ان فيراج كيعود عنده دي زامورتيسور و بون سسبونسيون. لامورتيسور يكوريجي سسبونسيون اللي يجيو مع لامورتيسور. Bien sûr. On peut voir aussi dans ce véhicule, كان حنا نشوفوا لو براد فورس الاخر نلقاو باللي هذه لا روتول راحت يقدر في حفره تطيلوا لا روتول وتطيشوا السياره. دونك لهنا المفروض يعني تو لي شوفور doivent respecter la limitation de vitesse. لماذا؟ au-delà de 120 km/h 130 c'est la voiture qui commande, ce n'est pas le conducteur اللي يتحكم في السياره تاعو. هذا هو يعني النصائح اللي نمدوهم. لا سسبونسيون اللي هو هذا لامورتيسور، هذا هو لامورتيسور تاعنا. كاين بزاف الناس يحقروا لامورتيسور. لامورتيسور هو اللي يستابيليزي لو فيكول في لا روت. باغ اكزومبل في ان فيراج يا لا فورس سينيتيك، القوه الدفاعيه تاع السياره اللي هي تقدر تطيشوا في ان فيراج كيعود عنده دي زامورتيسور و بون سسبونسيون. لامورتيسور يكوريجي لا فورس سينيتيك. لامورتيسور يخدم هاك. لامورتيسور يضمن لا توني دو روت ويضمن لو كونفور. باسكو يعود عندنا ان امورتيسور موش مليح، سو سون لي كوندكتور اللي هما لا كولون فيرتيبرال تاعهم اللي ريسوا لو شوك. au lieu que c'est l'amortisseur qui absorbe les vibrations نعيطوا له باللغه العربيه ممتص الصدمات. ممتص الصدمات هذا هو l'amortisseur. Vous voyez que l'amortisseur ça ne vous coûte rien. الانسان يدي السياره تاعو ان كونترول تكنيك يقول له خويا فيريفي لي لا سسبونسيون، يفيريفي له يعرف باللي l'amortisseur باللي راهو مليح. Vous voyez que هلا لهنا l'amortisseur il est neuf. l'amortisseur est neuf. على هذا الشيء هذا مول السياره هذه راهو جابها لهنا عند ناس مختصين رونو مينوت. كومبيان دو طون بعد تبدل سسبونسيون كومبليت لي 20 مينوت؟ دمي جورني. دمي جورني تبدل له لو تران افون كومبلي. بون اخينا دركا تكلم لنا على رونو مينوت لي 20 بوين دو فيريفيكاسيون واش راكم تفيريفيو؟ بون لي 20 بوين تاعنا اللي قاعدين نفيريفي فيهم. Et quelle est la périodicité d'entretien de la voiture? Est-ce qu'il faut l'entretenir mensuellement, trimestriellement ou là? C'est en fonction du kilométrage. Et où est le kilométrage? On ne peut pas le savoir. Il faut nous situer. chaque 10 000 chaque fois يدخل الفيكول عندنا لاتيلي 10 000 كيلومتر. 10 000 كيلومتر كي نديروا له لا فيدونج تاع 10 000 ولا 20 000 ولا 30 000 ولا 40 000 ولا 50 000 اون في لي 20 بوان هادو هاي سيرتيفيكات كونترول نديروا لي 20 بوان ا كونترولي اللي ما يشوفهمش الكليون. ما يقدرش يعرفهم. لا بيان سور ما يشوفهمش وما يعرفهمش باسكو هو جاي يدير لا فيدونج. بصح بالك عنده اون روتيل فيها لو جو، بالك عنده برا راح يطير، بالك عنده روضه ناقصه، بالك ما على بالوش بلو كذا. هنايا لو كومبانيون راه يدور على الفيكول. كان اوبلي ان بولون ولا حاجه. Voilà. Vous voyez que c'est pas une question de force, c'est une question d'intelligence. مش قضية قوة ولا قضية مادام راكم تشوفوا فيها مش قضية تكون عندها قوة كبيرة بتبدل العجلة. أي امرأة تقدر تبدل العجلة، قضية انتليجنس يعني تخدمها بثقافة فقط، يعني تعرف كيفاه تبدل هذه العجلة هذه. Une chose sur laquelle on insiste beaucoup, il ne faut jamais huiler les écrous. Il ne faut jamais mettre de l'huile. Si vous mettez un peu d'eau, par exemple, si on est en plein hiver, la roue est, comment dire, j'ai passé dans de la boue, on nettoie les écrous uniquement avec de l'eau. Automatiquement, après un certain délai, c'est de la rouille qui va se déposer et les écrous ne risquent pas de se démonter tout seuls.
Par contre, si on met de l'huile ou bien de la graisse, ça facilite le serrage, mais ça devient un risque d'accident parce que vous risquez de perdre votre roue. Monsieur Lana vient de nous poser une question. تفضل خويا مرحبا. سين قال علاه راكم درتوا العجله هذه لان بالك راهو سايق كدا نسلو انت تسوق اخويا. نعذروا له راك تشوف بلي رانا درنا العجله هذه علاه قادر يطيح له ديسك دو فرا ويتشق له ديسك دو فرا. راك انسان مختص. واش رايك في الفكره هذه؟ بون كيسيون. انت راه يديروها بزاف الناس. لا فالف تاعك شوفي وانا بلاصه لا فالف. هاي هاي لا سي لا فالف. فوالا هاي لا فالف. فوالا هذه هي لا هاي لا فالف. فالف. هاي لا فالف. فوالا دونك عندنا ان سونس اللي هنا ها هو دخلوا ديريكتومون في فوالا كله بلاصي. مع الجناب. تفضلي يا مدام مرحبا بك. اصبح خير. قولوا نقص شويه. C'est déjà. معليش اوني لا فا روفا. Je suis en retard. فوالا مدام تخبي لا روت سكور تاعك تعاونوها. On est en route. معليش. Bienvenue, on va faire plusieurs opérations. On a pendant 2 jours. Vos petits problèmes ou bien... Ça a été un peu difficile parce que la roue est là, il faut avoir une certaine force. Mais bon, pour la première fois, c'est un peu difficile. Mais avec le temps, ça va venir, ça viendra trop ça viendra facile. يعني تولي حاجة عادية. C'est vrai, tout à fait, oui. Bien sûr. Et c'est ce que je conseille à les jeunes et les nouveaux conductrices, enfin les nouveaux conducteurs et conductrices. Quand je dis nouveau, je sépare pas les deux. إذا هكا 12 لوحدة ساعتين سيري باندي سيري 12 ل 11 10 إلى آخره. Là, je ne sais pas si j'arrive. Vous allez arriver avec votre pied. Non, j'arrive pas. Ça va. C'est bien, vous avez réussi. Je pense qu'elle a été. Elle dit je non. Bon. هادو normalement la personne اللي تشبههم تبقى toujours la même. تشبه هادو علاه باش تخدم راحة تسيرهم هي بعدا. فوالا. مش مشكل. C'est pour mes consoeurs et tout, mais il n'y a pas de souci. Voilà, pour l'intérêt général. Et vous voyez que madame a pu desserrer ses roues facilement, malgré qu'elle n'a pas une grande force, mais elle a pu desserrer. Donc elle طلعي له الكريك تاعك. طلعي الكريك. Sens contraire, sens contraire. Toujours dans le sens des aiguilles d'une montre. Non, sens contraire. Voilà. Et vous assurez que vous avez bien tiré votre frein à main. Et non, il est déjà tiré, parce que vous l'avez vérifié, Pilates. Voilà. Et vous faites aussi une vitesse, vous enclenchez une vitesse. Généralement, on enclenche une première. C'est fatigant, معليش. Mais il faut le faire. Ah, vous êtes sur la route. Je préfère ديرها وحدك كو تحي روحك للناس يجيو بالك لعل الناس اللي يجيو مش ناس طيبين. الروضه تاعك راهي مهزوزه. زيدي شويه 5 وتريون
تخدمي اليز باسكو شوفي كي تعود مفشوشه او تطلعي بالكريكسين بعد كي تجي تركبي تاعك ما تركبلكش لان لا هوتور ني با لا ميم فوز افي ا بو بري دي 15 سنتيمتر كي فون ديمينوي. Bonjour à tous, bienvenue sur l'index TV Al Jazeera. La mécanique n'est pas uniquement réservée pour les hommes. On peut s'y mettre avec des ongles vernis. On n'est pas né les mains dans le cambouis et aller chez le garagiste pour le moindre souci technique revient très cher. Heureusement que tout s'apprend, même la mécanique. Allons prendre quelques cours. Bon, la première des choses, vous vérifiez pour 4 roues. Ça veut dire que قبل ما تنطلقي باللي العجلات نتاعك الربعه راهم ملاح. علاه تقدري تركبي في الطوموبيل وتيماري وتبان لك باللي عندك عجله ناقصه او كذا، فهمتي؟ كي تراقبي السياره تاعك تولي مباشره تركبي في السياره تاعك. Vous montez dans votre voiture, vous réglez votre posture, يعني تريقلي لو سياج تاعك القعده تاعك. لازم تتاكدي اولا بلي ما كاينش لابسه دي شوسير طالون، راني نشوف بلي ما كاينش لابسه دي شوسير طالون، تريقلي لو سياج تاعك. كيف يكونوا يديك بارابور او فورون. Vous voyez que لازم يدوها يديكوا الفورون ا سو نيفو. مثلا يكونوا هكا. كاين بزاف ناس يوخروا لو سياج تاعهم. لهنا يوخروا لو سياج يوحموا الفورون الى الصباح. لهنا سي تري موفي. دونك لازم تريقلي لو سياج تاعك. لازم تريقلي لو بروستات à votre niveau. Alors, s'il y a un choc, il faudrait que le prostate assure la protection de la tête pour qu'il n'y ait pas une fracture cervicale. ما يصيرلهاش un problème. معليش. On va demander à ce que les constructeurs auto يديروا لنا عجلات خفاف. مسي بولحليب. مدام قالت لك ماذا بينا لي رو يكونوا طري ليجير. Alors pour cela, il y a ce qu'on appelle des roues galettes. Qui sont beaucoup plus légères et qui coûtent pour les constructeurs beaucoup moins cher. Et donc ça nous arrange, monsieur. Il y a les roues en aluminium, en alliage, qui sont plus légères. On va vous aider. Il y a d'habitude très souvent des gens galants qui aident les femmes lorsqu'elles sont... Et on ne sait pas sur qui tomber, monsieur. C'est vrai. Et autant se débrouiller toute seule. Aux jeunes femmes de pouvoir mettre la roue de rechange sans un effort supplémentaire. C'est facile. Bon, on peut mettre 2 tubes. Voilà. On met 2 tubes. D'accord. C'est les 2 tubes تاعك وتجيك لا رو. Ah, voilà. En mettant 2 tubes. Voilà. عندنا un tube هنا و un tube هنا وتهزي لا رو بدون سهولة بدون sans effort. Et on peut vous faire cadeau pour les dames un petit chariot où نحطوا لا رو. Oui, voilà. Un surélévateur parce que nos femmes ne se fatiguent pas. Et parce que c'est trop. Hier j'ai rencontré un monsieur كرفات مدام تاعو في زواغي هبطت له الطوموبيل مكرفيه من زواغي لكوديا قالت له روح دي الطوموبيل تاعك تخدمها. Vous allez placer دركا لي بولون Vous avez un guide. Le guide, il n'y a pas meilleur qu'un guide naturel. C'est pour ça que j'ai dit tout à l'heure à la dame Menheha, il faut avoir tout le temps 2 paires de chaussures. Une paire
اللي تمشي بها برا et une paire اللي تلبسيها باش تسوقي. C'est une basket. Voilà. Une paire de Voilà. baskets. هذه Comment سهلة. faire le guide? Vous نعم. mettez votre doigt, votre pied sous la roue et vous l'orientez comme vous voulez. Ça, c'est pas fatigant et ça va être léger. شوفي وعدليها بروحك. Voilà. Et c'est nettement mieux. Ensuite, vous allez prendre un goujon. حطيه في يدك. حطي un goujon في يدك. ساعة. ما تشوفي لو ترو قدامك حطيه برك كلكو با برك. زيد واحد شوف ديري حطيه ديما en X. Voilà. En X pour éviter que la roue ne se déplace d'une façon ou d'une autre. تتكي عليه دخليها من تحت. Voilà. تتكي عليها من تحت. تتكي عليها. Voilà. هي ما دخلتش باسكو ما تكيتيش عليها. تتكي عليها وتدخل. ما طلعها. طلعها. تتكي عليها برجلك. Voilà. Pour qu'un écho On croit. Il faut d'abord faire le mouvement de dip. Cette source qui est relativement faible dans l'impact sur les accidents, interviennent les éléments de sécurité et donc la qualité des voitures qui nous arrivent. Bien entendu, l'Algérie étant dans un processus d'ouverture, nous avons une large palette de voitures qui nous arrivent un peu partout du monde entier et on peut dire que ces voitures commencent à 600 000 dinars, donc c'est 1 million, pratiquement à plusieurs milliards de centimes. Oui, madame. C'est-à-dire les voitures, quand elles rentrent en Algérie, est-ce qu'elles sont aux normes de sécurité? Alors, bien sûr, maintenant, il n'y a pas de petits fabricants de voitures. Le marché de l'automobile est un marché qui se gère à l'échelle planétaire. Et donc, les constructeurs ne peuvent pas fabriquer des sous-voitures. Alors, on va dire que globalement, les voitures qui sont fabriquées, alors ça peut être des voitures américaines, ça peut être des voitures européennes, et on a la partie asiatique. Dans cette partie asiatique, il y a les Japonais qui sont un cas par cas, un cas particulier, où il y a une grande fiabilité, ce sont des véhicules de bonne qualité. Il y a les Coréens qui ne sont pas très loin, qui arrivent, et on voit bien que la qualité des voitures coréennes par rapport à une dizaine d'années a énormément progressé. Et il y a la troisième partie, ce sont les voitures chinoises. Dans ces voitures chinoises, il y a, on va dire, de tout. On peut trouver de la voiture à 600 000 dinars, donc 60 millions. Et à ce prix-là, on ne peut pas être très exigeant. Bien sûr, à ce prix-là, ce sont des voitures avec des minimums d'équipement de sécurité. Et la question qui se pose, est-ce qu'il est préférable d'avoir une voiture neuve à 600 000 dinars ou une voiture d'occasion d'une dizaine, une quinzaine? La question, elle est évidente, c'est que la voiture chinoise avec tous ses défauts sera globalement meilleure qu'une vieille voiture d'une dizaine ou d'une vingtaine d'années. Le taux malheureusement des accidents enregistrés au niveau national sont causés par des hommes. Les statistiques qui sont faites au niveau national par la gendarmerie nationale pour tout ce qui est interurbain et par la police nationale sur l'urbain montrent que le facteur humain est le facteur le plus important. Pratiquement toutes les études montrent de cela depuis plusieurs années que 85% à 90% des sources d'accidents sont les gens, donc ce sont les conducteurs, ce sont les comportements. Et dans ces comportements, donc on a essentiellement le non-respect du code de la route, notamment les dépassements dangereux et les excès de vitesse. Et dans ces statistiques, on a la population des 18-30 ans qui est la population la plus touchée. Donc c'est celle qui commet le plus d'infractions et qui est touchée par la mort sur la route. Ce qu'il y a de positif, mais ça ce n'est pas une nouveauté, c'est que les femmes... Hier j'ai rencontré un monsieur, كرفات مدام تاعو في زواغي هبطت له الطوموبيل مكرفيه من زواغي لكوديا قالت له روح دي الطوموبيل تاعك تخدمها. Vous allez placer donc les boulons, on va vous... Vous avez un guide. Le guide, il n'y a pas plus, il n'y a pas meilleur qu'un guide naturel. C'est pour ça que j'ai dit tout à l'heure à la dame Menheha, il faut avoir tout le temps deux paires de chaussures. Une paire اللي تمشي بها برا et une paire اللي تلبسيها باش تسوقي. Voilà. Voilà. Comment faire le guide? Vous mettez votre doigt, votre pied sous la roue
et vous l'orientez comme vous voulez. Ça, c'est pas fatigant et ça va être léger. شوفي وعدليها بروحك. Voilà. Et c'est nettement mieux. Ensuite, vous allez prendre un goujon. حطيه في يدك. حطي un goujon في يدك. ساعة. ما عاد تشوفي لو ترو قدامك حطيه برك كلكو با برك. زيد واحد شوف ديري حطيه ديما en X. Voilà. En X pour éviter que la roue ne se déplace d'une façon ou d'une autre. تتكي عليه دخليها من تحت. Voilà. تتكي عليها من تحت. تتكي عليها. Voilà. هي ما دخلتش باسكو ما تكيتيش عليها. تتكي عليها وتضرب. ما طلعها. طلعها. تتكي عليها برجلك. Voilà. Bon, pour qu'un écrou On croit. Il faut d'abord faire le mouvement de dévisser avant de visser pour ne pas mettre à cheval. شوفي ها il est à cheval. درك احكم بلاصتو. Voilà. Et il faut toujours desserrer avant de commencer à serrer. Sinon, on risque de serrer à cheval. C'est bon. لازم المعاونه تاع الراجل، المعاونه تاع الراجل فيها. لا نقول لك حاجه مدام. الرجال قوامون على النساء. لا مش في هذه. في هذه. Il faut discuter peu et bien. Oui. Si vous arrivez à faire cette opération 2 à 3 fois par semaine, 2 à 3 fois par semaine, au bout de 15-20 jours, نديروا انا وياك un pari. Parce que le frein à main n'agit que sur les roues arrière. Voilà, c'est bon, on laisse هكذاك, toujours en sécurité. Donc vous allez serrer bien comme il faut, toujours en croix. Pour que la voie... لا تكبرش, il faut un petit coup. C'est sûr. زيد صعب. لا الكروة اللوط. Je pense qu'on n'a pas la même force que les hommes. لازم نزيد نشبح مليح. نعم. Je pense qu'on n'a pas la même force que les hommes. Je dois نزيد نشبح encore. Allez-y, c'est bon. صحي التحتانية ومن بعد ديري les 4 écrous d'abord. Et après on va faire une vérification des 4. Il faudrait pas que... Voilà. Très bien, madame. Vous faites une vérification. Maintenant, qu'on oublie un boulon ou la haja. Voilà. Vous voyez que ce n'est pas une question de force, c'est une question d'intelligence. قضية قوة ولا قضية مادام راكم تشوفوا فيها مش قضية تكون عندها قوة كبيرة تبدل العجلة. أي امرأة تقدر تبدل العجلة، قضية انتليجنس يعني تخدمها بثقافة فقط، يعني تعرف كيفاه تبدل هذه العجلة هذه. Une chose sur laquelle on insiste beaucoup, il ne faut jamais huiler les écrous. Il ne faut jamais mettre de l'huile. Si vous mettez un peu d'eau, par exemple, si on est en plein hiver, la roue est, comment dire, j'ai passé dans de la boue, on nettoie les écrous uniquement avec de l'eau. Automatiquement, après un certain délai, c'est de la rouille qui va se déposer et les écrous ne risquent pas de se démonter tout seul. Par contre, si on met de l'huile ou bien de la graisse, ça facilite le serrage, mais ça devient un risque d'accident parce que vous risquez de perdre votre roue. Monsieur Lana vient de nous poser une question. تفضل خويا مرحبا. سين قال علاه راكم درتوا العجله هذه لان بالك راهو سايق كدا نسلو انت تسوق اخويا. نعاودوا له راك تشوف بلي رانا درنا العجله هذه علاه قادر يطيح له ديسك دو فرا ويتشق له ديسك دو فرا. راك انسان مختص، واش رايك في الفكره هذه؟ بون كيسيون. انت راه يديروها بزاف الناس. لا فالف تاعك شوفي وانا بلاصه لا فالف. هاي هاي لا سي لا فالف. هذه
فوالا هاي لا فالف فوالا هذه هي لا هاي لا فالف فالف هاي لا فالف فوالا دونك عندنا ان سونس اللي هنا ها هو دخلوا هنايا ديريكتومون في لا فالف فوالا كله بلاسي مع الجناب فيريفينو يعرف باللي لامورتيسور باللي راهو مليح فوايي كو هالا لهنا لامورتيسور الي نوف لامورتيسور اي نوف على هذا الشيء هذا مول السياره هذه راهو جابها لهنا عند الناس مختصين رونو مينوت كومبيان دو طون بعد تبدل سسبونسيون كومبليت لي 20 مينوت دمي جورني دمي جورني تبدلوا لو تران افون كومبلي بون اخينا درك تكلم لنا على رونو مينوت لي 20 بوين دو فيريفيكاسيون واش راكم تفيريفيو بون لي 20 بوان تاعنا اللي قاعدين نفيريفي فيهم Et شحال la périodicité d'entretien تاع la voiture? Est-ce que il faut l'entretenir mensuellement, trimestriellement ou là? C'est en fonction du kilométrage madame. Et وشحال kilométrage لازم? On peut pas le savoir. Il faut nous situer. chaque 10 000 chaque fois يدخل الفيكول عندنا لاتولي 10 000 كيلومتر 10 000 كيلومتر كي نديروا له لا فيدونج تاع 10 000 ولا 20 000 ولا 30 000 ولا 40 000 ولا 50 000 اون في لي 20 بوان هادو هاي سيرتيفيكات كونترول نديروا لي 20 بوان ا كونترولي اللي ما يشوفهمش الكليون ما يقدرش يعرفهم لا بيان سور ما يشوفهمش وما يعرفهمش باسكو هو جاي يدير لا فيدونج بصح بالك عنده اون روتيل فيها لو جو بالك عنده برا راح يطير بالك عنده روضه ناقصه بالك ما على بالوش بلو كا هذا هنايا لو كومبانيون راه يدور على الفيكول تاعو درك يدور على الفيكول ويدير ليه 20 بوان هادو 20 نقطه في السياره يفيريفيها وهو اون ميم طون قاعد يدير في لا فيدونج تاع الفيكول اون دور دو موتور بيان سور هذه لهنا سي لا سيكوريتي beaucoup plus الحركه تاع الطوموبيل. لا سيكوريتي هنايا لا سيكوريتي فوالا لا سيكوريتي دو فيكول دي فيكول من لا سسبونسيون لي سوي غلاس الفريناج كامل يخدمها لي بنو درك يبدا يخدم هو وتشوفي لي 20 بوان هذوك كيفاش يخدموا شاك فيريفيكاسيون سسبونسيون واش كاين في لا سسبونسيون لي برا لي ديسك دو فران بلاكات فيريفيكاسيون بيان سور لي كاردون نشوفوا الا كاينين لي فوي دويل من تحت ثاني تسمى ندوروا عليها كامل الفيكول ما نخليو حتى حاجه فيها. كيف نعرف بلي فيريفيسي لي روتول دو سسبونسيون كيف تعرف؟ نديمونط بنو نقدروا نفيريفيو تقدر دير لنا تجربه نعميه تفضل لو كان يشوف بلي هنا عندنا ان جو كون نلقاو لهنا ان جو في البرا لهنا في لا روتيل هذه نسينياليو باللي راهو لهنا لا روتيل راهي ميته اوتوماتيكمون كان لقينا لا روتيل ميته نبدلوا لو برا تاعنا كومبلي انفا قبل ما نبدلوا حنا نقولوا الساعه للكليون ونقولوا له وشحال الدوفي تاعو وشحال جاتو ومن بعد هو نستناو الرد من عنده الا كان قال لنا اوكي نعطيوه لي ديغري كما قال نعطيوه ميم لو ديغري تاع لاليرت او يمشي لو بنو عندنا هنايا نعرفوه كي نوصلوا هنايا ما نقدروش نزيدو نكملوا به هاولا نديس هذا هاد لي دو بوان سيم وعندنا هنايا ام ميشلان هاولا كان قاعدين تشوفوا فيه ها لوغو هذا فو با نوصلوا ليه ما نوصلوش ليه البنو انت تقدري تشوفي من برا كي تطلع عليه تشوفي هذا لوسيكل هذا تعرفي باللي البنو تاعك مازال يمشي ها هذا تشوفي فيه شاك نمشيو شويه ها نزيدو نلقاو هنايا تسمى مهما تكون لا روتاسيون تاع البنو تاعك كيما يكون s'il est effacé, c'est-à-dire que le pneu il est c'est bon, il est usé hein. سي يوزي هذه تهضر على هذه كيما حاطين هذه هادو الا كانت مليح ولا عاد يزي اكيد تحطي يزي لهنا باللي راهو ماشي لهنا لا كان بون اكيد تحطيه بون اوكي وميم طون تحطي له لهنا البنيماتيك تاعك تحطيه شحال تحطي لها باغ اكزومبل 2 كيلو 2 كيلو ادمي سا ديبون على لا شارج سا ديبون على الوحده تاعها اي كونستريكتور مازال ما وصلش مازال والاخرين مازالوا هنايا يصرى هنايا في الباراليليزم اون كاد باراليليزم الباراليزم راح تلقاهم هادو تسكلوا من هذيك قدام حاجه قادرين من الحوايج قادرين قدام حاجه ما نشوفوهاش مدام يقدروا يكونوا لي بلاكات ملاح بصح لي ديسك ماتوا هبطوا بزاف وباقي يركبوها غير في لي بلاكات ولي ديسك تاعو مازالوا ناقصين جامي يعقب التوره مدام ديسك لا فات وفسد الديسك سي بون ما بقى فيش بارك الله فيك نو هذه كلها مدام راهي ما كانش منها اخطر ما نهار خلاف راهو راح يولي يدير لك دي بروبليم في الفريناج تاعك
قادر يعود ينقص الفريناج تاعك قدام حاجه، قادر لو ديسك تاعك من يكون ما ينقص لابي يصير هذا ينقصوا بزاف، قادر بعيد الشر فريناج صحيح يتكسر يتشق ما تفيقش به يتشق، قادر حتى يتكسر بك الديسك، قادر بعيد الشر يروح لك الفريناج وقادر تقلب بك الطوموبيل بعيد الشر. نعميه باسكو راح تبلوكي لا رو لو ديسك دو فران كي يتكسر راه يبلوكي لي تري يبلوكيه اوتوماتيكمون لا رو هذيك. ولا كان بلوكات لارو كيف تسمى الفيكول تاعك راح تعودي ما تقدريش تحكمي به، سيرتو لا كان عدتي في سرعه كبيره تعودي ما تقدريش تحكمي في الطوموبيل تاعك، يعني راهو دونجي بزاف. انا لهنا ننصح اي واحد انه تسمى في التور ما كان لي ديسك نو، انا لي هكا كل صباح في الفيكول تاعو واش يقدر يشوف. اول حاجه قبل ما نوضوا الفيكول تاعنا الصباح نبداو نفيريفيو لو ويل لو فيلترا ويل لو نيفو دو ويل. انا نبداو نفيريفيو لو نيفو دو ويل. لهنا لو بوشون تاعك تاع لو ويل مدام هذا منا تحطي الزيت منا تصبي الزيت. انا نقول لك يعني ماشي تسمح لنا نهضروا قادر نهار خلاف. لهنا هذه القرعه تاع الماء تاعها تاع الرادياتور الكلاسيور نو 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 هذا تاع الرادياتور تاع الرادياتور هذا مدام. هاو تاع لي زيسوي كلاس هذا تاع لي زيسوي كلاس تاعنا. Notice technique. Ce que vous pouvez faire à chaque fois, même si vous n'êtes pas en panne, essayez de, à côté de votre chez vous, caler la voiture, lever la voiture. Avant de lever la voiture, il faut desserrer les goujons. Une fois que les goujons sont desserrés, à ce moment-là, vous levez la voiture, vous enlevez les goujons, vous enlevez la roue et vous la replacez. De façon une fois, deux fois par jour, ou là, une fois ou deux fois par semaine. Vous le faites sans que votre voiture ne soit crevée. Pour avoir, parce que c'est un temps. Une femme, un balki. حنا الرجال نضحكوا على النساء كي نشوفوها تحت كروفيت. افهميني. دركا كي طيحي تكروفي تشوفي معهم avec une moustache. سمعت pour remettre la roue à sa place. C'est la façon qu'il faut utiliser pour changer une roue. Immobilisation, première chose, immobilisation de la roue. Voilà. Mettre à côté de vous le pneu qui doit être remplacé, l'outillage pour le faire, le cric. Et Hadi à côté directement la réservation qui est prévue pour la voiture par le constructeur. Parce que c'est une voiture d'équilibre. Qui تهز automobile, qui تهزوها تحطوا ديما par exemple راح يتهزوا la roue avant. Il faut caler la roue opposée et une des roues arrière de façon à immobiliser la voiture définitivement. Et vous pouvez travailler en toute sécurité et à l'aise. هذه الحاجة الأولى. ثانيا pourquoi je vous ai demandé de mettre tous les ingrédients. انتوما كي تروحي للكوزينه تحطي الملح الطماطم والبطاطا وهذه الكل تحطوها قدامكم. C'est la même chose ici. Pour ne pas avoir à se déplacer encore une fois. Vous ramenez tout le matériel dont vous avez besoin, vous le mettez à côté de vous. Et vous travaillez tout doucement. Pour changer la roue, il faut d'abord l'immobilisation de la voiture. La deuxième chose qu'il faut faire, c'est dévisser les goujons, les écrous. Vous les dévissez. Une fois que les écrous sont dévissés, vous levez jusqu'à une certaine adhérence de la roue. Vous continuez le dévissage de la roue, vous l'enlevez, vous remettez une nouvelle roue. Quand vous mettez la nouvelle roue, comme des guides, ce qu'on appelle les guides, parce que c'est comme des boulons qui sortent directement de l'emplacement du véhicule. Vous remettez la roue et vous travaillez toujours en triangle. Quand vous voulez faire un serrage, vous n'avez besoin de personne. Parce qu'il est ridicule, en panne, elle crève un pneu, et ça risque de passer la journée à la familia. Maintenant, qu'est-ce qui va se produire? Ce qui va se produire, les femmes vont apprendre à changer une roue, à se dépanner sur les petites pannes, pas les grandes pannes, mais les petites pannes, elles vont apprendre
à utiliser leurs connaissances par le biais d'une notice technique automobile, elles vont se dépanner toutes seules. D'une part. D'autre part, ce que j'ai demandé tout à l'heure aux jeunes femmes, c'est changer la roue 2 ou 3 fois par semaine. Ça a deux éléments importants dans ce que je dis. Mademoiselle, quand vous conduisez, vous avez des problèmes du genre, quand vous doublez une voiture, des jeunes, des hommes Oui, parce que les jeunes, surtout les jeunes, ديما يقلقوا البنات surtout كيشوفوا une femme قاعدة تسوق يديرونجيوها. لا بليبار ما يخليلهاش دالة دي فوا يبقى حابس في الطريق وما يخليهاش تعدي غير بالك ما المهم ما يديرونجيها وكذا. Madame, quand vous conduisez, vous avez des problèmes avec les hommes dans le... Oui, j'ai toujours eu des problèmes malgré mon âge et mon expérience. Mais أنا مش مشكل. Je vais parler على les jeunes filles هادو اللي ما يخليوهمش يعديو. ما كانش la priorité ما يدخلوها لهمش. Les hommes ils sont pas galants. يحبسوا لهم, il les dérange. Je ne sais pas pourquoi les hommes, quand ils voient une femme conduire, mais ils تقبلوهاش. Alors ils font tout pour la déranger. Quand on prend l'autoroute, un camionneur, il dit il vous dérange. Alors qu'est-ce qu'il fait? Il vous barre carrément la route. Mais il dit impossible qu'une femme le dépasse. هذه هي المشكلة هنا Constantine. Les jeunes filles, elles en souffrent. Constantine, il y a partout. Je vous parle de Constantine, mais une fois je prends l'autoroute, ما نقدرش نكذب عليك. Mis à part قلت لك mis à part les camionneurs. هما في l'autoroute, أنا personnellement, ils me dérangent. C'est les camionneurs. Ils ne me laissent pas les dépasser. Une fois je le dépasse, يعاود يبقى ورايا حتى يحب يجيبني. Mais c'est pas possible. هذه الثقافة هذه تاع المرأة اللي تسوق كالراجل ما زلت ما عندناش هنا في الجزائر. نورمالمون كي المرأة كي الراجل كيف في زوج كيف في الدومين هذا ولاو يخدموا ولاو أنا نقول لك في الوقت تاعي on était peu mais on était plus respectés. Ils étaient peu galants que تاع الوقت اللي هذا. Les jeunes هادو مع je vous dis pas. Alors ما يخليهمش خلاص par rapport l'époque اللي كنت فيها أنايا. Donc Ils sont desserrés. À ce moment-là, vous levez la voiture, vous enlevez les goujons, vous enlevez la roue et vous la replacez. De façon une fois, 2 fois par jour ou une fois ou 2 fois par semaine. Vous le faites sans que votre voiture ne soit crevée. Pour avoir, parce que c'est un temps. Une femme, un balki. احنا الرجال نضحكوا على النساء كي نشوفوها تحت كروفيت. افهميني. دركا كي طيحي تكروفي تشوفي معهم avec une moustache. سمعت pour remettre la roue à sa place. C'est la façon qu'il faut utiliser pour changer une roue. Immobilisation, première chose, immobilisation de la roue. Voilà. Mettre à côté de vous le pneu qui doit être remplacé, l'outillage pour le faire, le cric. Et Hadi à côté directement la réservation qui est prévue pour la voiture par le constructeur. Parce que c'est une voiture d'équilibre. Qui تهز automobile, qui تهزوها تحطوا ديما par exemple راح يتهزوا la roue avant. Il faut caler la roue opposée et une des roues arrière de façon à immobiliser la voiture définitivement. Et vous pouvez travailler en toute sécurité et à l'aise. هذه الحاجة الأولى. ثانيا, pourquoi je vous ai demandé de mettre tous les ingrédients. نتوما كي تروحي للكوزينة تحطي الملح الطماطم والبطاطا وهذه الكل تحطوها قدامكم. C'est la même chose ici. Pour ne pas avoir à se déplacer encore une fois. Vous ramenez tout le matériel dont vous avez besoin, vous le mettez à côté de vous. Et vous travaillez tout doucement. Pour changer la roue, il faut d'abord l'immobilisation de la voiture. La deuxième chose qu'il faut faire, c'est dévisser les goujons, les écrous. Vous les dévissez. Une fois que les écrous sont dévissés, vous levez jusqu'à une certaine adhérence la roue. Vous continuez le dévissage de la roue, vous l'enlevez, vous remettez une nouvelle roue. Quand vous mettez la nouvelle roue, comme des guides, ce qu'on appelle les guides, parce que c'est comme des boulons qui sortent directement
de l'emplacement du véhicule. Vous remettez la roue et vous travaillez toujours en triangle. Quand vous voulez faire un serrage ou un desserrage, vous travaillez en triangle. C'est bon, on a oublié juste une chose qui est très très importante et qui est importante pour tout le monde, pour les passagers et pour vous-même.